más que él. Lugupeetud volikogu liikmed, avan Viljandi linnavolikogu 12. Koosseisu 23. Istungi. Puudujate kohta ma teatas Kalju Märtin, et tema ei tule. Teiste kohta praegu informatsioon puudub. Teil on koju saadetud päevakord. Millised on arvamused päevakorra kohta? On täienduse parandusi? Palun, proua linnapea. Palun päevakorda võtta linna esindamiseks ametliku delegatsiooni moodustamise otsuse eelnõu ja teisena on mul ettepanek võtta päevakorda ka arengukava teine lugemine ja tahaksin lühidalt ära põhjendada, miks see niimoodi on. Sisuliselt maksime arengukava objektide ja üleüldse arengukava üle läbi viima arutelusid juba möödunud aastast ja me oleme teinud neid viiel korral. Ühel korral oleme teinud ka ajakirjanduse juuresolekul ja avaldanud kõik objektid, mis me arengukavasse võtame ajakirjanduses. Lisaks sellele me oleme ka objektide viisi arutanud ja need objektid, mis praegu on arengukavas kajastatud, on ühel või teisel moel käinud läbi ka volikogust. Seoses sellega, et Viljandi linnas läks ära üks arhitekt, kes tegeles arengukavaga, läks ära ka peaarhitekt ja meil ei õnnestunud kohe kiiresti peaarhitekti leida. Oleme me jäänud ajahädasse ja ajahädasse oleme jäänud ka selle tõttu, et sellel aastal me oleme teile esitanud arengukava uues formaadis. Arengukava koosneb kolmest osast, sellest räägib Rein Triisa. Ja kõigil nendel põhjustel me oleme aja hädas ja kuna sisulisi muutusi teie jaoks uusi ei tule, siis on mul palve, et me võtaksime täna ette ka teise lugemise. Aitäh! Teil on mene, kus meil Karl on. Teil on üks roheline eelnõu veel laua peal, et võiks selle ka siis päevakorda lülitada, kui te selle vastu ei ole. See Viljandi linnavoliku vajutuse komissioni koosseisu kinnitamine, see puudutab siis kaugküte seadusest tulevad nõudeid. On veel? Ei ole. Kes on siis see? Palun küsimust. Ja. Toimud üksus järgi või paigutakse päevakorrast ringi midagi? Soovite. Meil praegu on niimoodi, et arengukava on 8. punkt, 9 on linnavolikogu kirjavahetus, 10 on praegu linnaametliku delegatsiooni moodustamine ja 11. Peaks arengukava olema ja 12. Siis kaugküte pida. Võibolla sellest aitab, et ei väga pikka vahet ja et siis on värsked meeles. Nii, kes on siis selle poolt, et võtta täna täiendavalt päevakorda kõigepealt Viljandi linna ametliku delegatsiooni moodustamine ehk eelnõu siis 300. Kas nõuvad ühe kaup hääletamist või võib kõik veel ette lugeda? Tahad ühe kaup hääletamist või? Korraga. Teisena oli siis meil arengukava teine lugemine, kolmandana siis Viljandi linnavoliku ajutuse komissioni koosseisu kinnitamine. Sai nüüd kõik ette loetud. Kes on selle poolt, et need võtta täiendavad päevakorda? Palun käega märku anda.
23 on poolt, kes on vastu? Ei ole erapooletuid? Ei ole. Nüüd panen terve päevakorra siis hääletusele tänase päevakorra. Kes on selle poolt, et tänane päevakord siis kinnitada koos siis muudatustega või nende täiendavatega palun käega märku anda? Kes on vastu? Ei ole erapooletuid? Ei ole. Päevakord on kinnitatud. Annaks ka mingi lille. Ära meil siin üle lumi on saanud septembri alguses aastakese vanemaks, meil nooremaks. Ja mõni päev hiljem on ka Merike siht. Asume siis päevakorra juurde Viljandi linnavolikogu 27. veebruari määrus on number 48, Viljandi linna 2004. aasta eelarve kinnitamine, muutmine, eelnõu 291, esimene lugemine, palun, proua linnapea Malle Vahtra. Eelnõu teie ees. Tulude muutmine, nii nagu lugeda saate, 1,771 miljonit. Ja mis osas muutumine on toimunud, siit eelarves seletuskirjast te saate lugeda. Seletuseks tahaksin tähelepanu juhtida võib-olla sellele, et KIK-it saime me raha, millega me saame teha korda siis hundtaugu sadevete kollektori puhastusseadmete ehitamiseks. Esitasime taotluse kolmele projektile ja tänase seisuga me oleme nendele kolmele projektile ka raha saanud. Siis kulude osas tahaksin juhtida tähelepanu munitsipaalasutuste ühtsesse fiiberoptilisse võrku lülitamise projektile, mille maksumus on siis ümmarguselt 1,4 miljonit. Tiigrüppe sihtasutuse poolt on rahastamine toimunud 336,5000 krooni ulatuses. Teepoolse otsusena linna panus oli 200 000 krooni ja praegu kõik märgid näitavad, et 665 000 tiigrihüppe sihtasutuselt veel meile tuleb, millega siis oleks munitsipaalasutused ühtsesse fiiberoptilisse võrku lülitatud. Ja Vabaduse platsi WC osutub kallimaks, kui meil esialgu eelarves oli planeeritud. Kogumaksumus pisut alla 600 000 ja jõuluks saab valmis. Ja rohkem ma ei tahakski seletada, kui on küsimus, siis ma vastaksin. Millised on küsimused, palun, linna peale või siis komissionil, palun, Tarvo Loodus. Linna pea, kui me võtsime selle aasta eelarve vastu, siis oli üheks väitluse teemaks meil puuetega inimeste koja finanseerimise korraldamine ja siis jäi kokkuleppe, et aasta jooksul tehakse seal täiendavaid investeeringuid ja aidatakse neid, et kas nüüd on seal midagi vahepeal toimunud. Küsimus tuleneb sellest, et selles eelarve muudatuses, mida me täna vastu võtame, midagi sellist ma sellest ei leidnud. Aitäh. See on volikogu liikme Naanuri ettepanekul 50 000 tehti ja see on ammu tehtud just. Juba eelarve vastu võttes. Palun teine küsimus. Taotlus oli 260 000 ülalpidamiskuludeks ja jutt oli, et seal tehakse täiendavaid töid, et
et kas nüüd siis need on tehtud? Tähendab, kokkulepp oli niisugune, et kui nad teevad töid, siis nad teevad meile taotluse. Nad on teinud praegu järgmise aasta osa taotluse, täna just sain selle. Vahepeal ei ole ühtegi taotlust tehtud, see 50 000 sai rahuldatud. Ja reservfondi taotlust on rahuldatud. Ja, ja mis reservfondi taotlust on, need on rahuldatud. Küsimusi ei ole. Soovib keegi sõna. Sõna soove ka ei paista olevat. Soovite lõpsõna. Esimene lugemine. Kui ole sõna võetu soove, siis loeme esimesele lugemise lõppenuks ja läheb teisele lugemisele järgmine koosolek. Võtame järgmise eelnõu siis 296 Viljandi linna eelarve koostamise vastuvõtmise täitmise korra muutmine. Palun, proolina pea. Teatavasti tulude suurenemisel muutustatakse kasvatavaris reservfond ja mis on siis 1% eelarve tuludest, aga sel juhul, kui on sihtlaekumised, siis on need sihtlaekumised kulutatakse ka sinna, kuhu need on ette nähtud ja ei ole võimalik reservfondi muudustada, seoses sellega on ettepanek muuta eelarve koostamise vastuvõtmise täitmise korda nii, et sihtlaekumist, et reservfondi raha ei arvata. Aitäh! Eelarve areng komisjon, palun! Millis on küsimused, palun? Küsimus ei ole. Soovib keegi sõna? Sõna võtta ka pole. Lõpsõna ka ei taha. Kui ole lõpsõna ka ei soovitud, siis ma panen hääletusele, kes on selle poolt, et eelnõu 296 vastu võtta määrusena. Palun käega märku anda. On poolt. Kes on vastu? Erapooletud ei ole. Vastu võetud. Järgmine on meil siis kolmas päevakorrapunkt. Nõusoleku andmine kaasrahastamiseks. Ettekanne jälle pinna pealt. Kuid see formuleering on ebatäpne, oleks siis osaleda aasta ringselt kasutatavate tennise väljakute rajamisel. Kuna linnas on vaja ehitada väga erinevaid objekte ja on väga palju huvigruppe, keda kindlasti huvitab just nimelt see objekt, mis nende jaoks on oluline ja vajalik, aga linna raha on teatavasti piiratud, siis on minu soov ja tahtmine saada volikogult toetus, et me teaksime kindlalt, milliste objektidega me edaspidi tegeleme ja seoses sellega ongi sündinud siis see eelnõu ja lähtudes eelnevatest läbirääkimistest, erinevatest pakkumistest on ettepanek linna poolt osaleda objektis 2 miljoni krooniga, kus juures objekti kogumaksumus oleks 2,5 miljonit krooni, millest siis 0,5 miljoniga osaleks ehitamises klubi Fellin. Ja palun ka volikogult volitusi läbirääkimiste pidamiseks nendel tingimustel tennise klubiga Fellin. Aitäh! Palun juhtikomisjon, eelarve areng komisjon. Eelarve areng komisjon põhimõtteliselt toetab osalemist sellise objekti rajamisel ja ka hindab positiivselt selline.
sellise klubi initsiatiivi kaasa seerimise. Kuid selles komisjonis tekis ka selline diskussioon, et meie selline kohustus täpselt 2 miljonit ei võib-olla ei ole päris adekvaatne sellise tähtsuse seisukohast, nagu ta praegu on. Kuna projekt on alles nagu eelpakkumiste staadiumis, et see objekti maksumus võib olla 2,5, võib olla 2,6, võib olla 2,2, me seda täna ei oska öelda. Ja teine, mis probleem komisjonis tekis, on see, et kui võrne paneme ühe sellise olulise hoonealuse pinna väliplatsi peale kinni, ja kui tulevikus mõne aasta pärast tekib kellelgi huvi rajada kapitaalse iseloomuga tennise hall, siis kas see hall rajatakse samale kohale, kuhu täna me need väljakud ehitame, sellisel juhul oleks see kulu, mis me täna teeme, suures osas kaotatud. Et mõte oli selles, et see väliväljakute alusplats ehitatakse välja sellised, et pärast kergemate vaevadega saaks peale rajada kapitaalne hoone. Ja sellest aspektist lähtudes oleks mõistlik ikkagi teha enne täpse ehituse eelarve nende mahtude kohta, mis siis maksaks kapitaalse ehitatud aluse peale väljakult ja sealt tuleks nagu see rahastamist kohustus kaasfinansseerimise Viljandi linnal. See oli nagu selline mõtte loogika selle asjal. Et mitte igal ei olnud komisjonis üldse kõne all blokeerida seda otsust, vaid vastupidi teha midagi püsivamat, midagi väärtuslikumat, et tulevikus oleks seda parem kasutada. Ja kuna komisjonis toodi ka esile kaks niisugust aspekti, et praegusel hetkega on laste tennise koolis 40 osalejat ja osalejate arvu ei võimalda suurendada see, et ei ole nägu pinda. Ja teiseks on tennis ilmselt või väljakult sellel kavandustavas kujul objekt, mis hakkab oma ekspluatatsioonikulusid tasa teenima, siis meie komisjon otsustas seda eelnõu. Teine on komisjoni esimehele, tähendab eelarve. Et kas see on päris korrektne, kui me kaasrahastamine, kuna ta annab, linna annab ju põhisumma, tavaks me kasutame kaasrahastamist siis, kui keegi natuke juurde annab? Kas linn on ka osad või kellele see objekt on kuuluma, kas ta majad on? Kas need asjad on ka põhjad? Need on väga ootatud. Jaa, see objekt hakkab kuuluma linnale läbi spordikeskuse, nii et niisugused on plaanid. Aitäh. Palun. Tarvoloogis. Nüüd tuleb see kaasrahastamise mõiste küll mängu, et kaasrahastamine eeldab, et see asi on kellegi teise oma ja meie anname raha juurde. Kas selle on ikkagi ei peaks seda punkti ümber sõnastama? Nagu ma aru saan, et see 2 miljonit ei ole ka praegu vastu võetav, nii et koos 2 miljoniga kaob kaasrahastamine täna. Ma arvan, et see on lihtsalt osaleline. Nii, palun. Sporti keskustel. Palun. Ja, mis on, kas
kas ma kasutan seda? Ma mõtlen, et kui sa oled valmis, kindlasti ta ei taa vahinud pinnale. Sest tennis on mäng, kus liiguvad ohtu teistmoodi. Ülesse niimoodi, et see 2 miljonit võetakse tänaseks siit seest välja. Või ma sain valesti aru eile? Ma olen kuulsin. Kuulsin. Peep aru, palun. Mul on konkreet ettepanek. Ma esitan taga kirjalikult, kui pange paperi lehe saaksin. Kas küsimus? Ah, vabandus. Sorry. On veel küsimusi? Küsimus ei ole. Kes soovib sõna? Palun Peep aru. Mul ettepanek. Formuleerida esimene punkt, arvestades kõiki siin kohal kõlanud väljendeid järgmiselt. Ehitada aastaringselt kasutatavad tennise väljakud koos töös tennise klubiga Felli. Teppan kirjalikult siis siia. Palun veel. Tarmu loodus. Hästi selge ja komissionis oli ka jutuks, kui ma kordaks siiski üle, et spordikeskusele selle ehitamine on üks võimalik lahendus, kuid viimasel ajal Eestis levinud partnerlus era ja avaliku kapitali koostoimest võiks olla siin üks võimalik lahendus, mis ka läbi vaadataks, mis tähendab seda, et võibolla on siin mõistlik just nimelt minna selle peale, et erapool on suhteliselt eestvedaja olgu ta siis kas või kolmanda sektori näol. Ja tuleb mingi osakute süsteem, mis annab selge pildi sellest, kellel mingist finantsilised kulutused sees on ja pärast annab sellest üritusest ka välja tulla, kui ei soovita enam osaleda, on võimalik oma osakuid võõrandada. Ja tasus ka seda mõelda, et see võibolla on üks aspekt, mis tooks meile selle ürituse juurde rohkem eraettevõtjaid. Eraettevõtjal on selge arusaam, kuidas ta saab selles ürituses kaasa lüüa ja kuidas ta saab sellest loobuda, nii et temal kahju ei tule kannatada, siis on asjal kindlasti rohkem jumet, nii et seda peaks siis selle läbirääkimiste juures kindlasti arutama, et kas see ka võimalik on. Aitäh! Aitäh! Kes soovib veel sõna? Ma tõen paremas, kui sa oled konkreetselt siia ettepanekuna, kuidas sõnastada? Palun, Mart Sikku. Tähendab, ma ei tea, kuidas nüüd Peep selle formuleeringu sõnastas, aga tuleks ka pealkirja ära muuta sel juhul, mitte kaasa rahastamine, vaid siis osalemine tellisanni ehitused, kui sa punkt üks ära muutsid. Ehitused. See on ka ettepanek. Jälle kirjalikult. Antke see ka kirjalikult, kirjalt see juhu. No, kirjalt nii juhtisin. Nii. Soovib veel keegi sõna. Palun, Tarmo Loodus. Lisada seda, mida Jaak ütles korra küll, et aga et see ikka kõlama jääks, tasuks siiski kaaluda asjale sellist lähenemist, et kui võimalik, siis teha see väljaks sellisena, et ta on edaspidi hall peal ehitatav. Et ei peaks seda väljakult ise hakkama uuesti ümber tegema, üle tegema. Aitäh! Palun, Jaak Sull. Kui täna on 2,5 miljonit, et ma arvan, et sellise tõsise 2,5 miljonit maha paigutamise, kui ta on ka pooles ka suurem summa, siis me ei tohiks onerdada antud ajatakki. Et pigem tuleks võib-olla isegi kulukumatsed asjad teha, aga teame, et pärast ei ole selline kaotud raha üldse. Et see on nagu, eelarve komissioni loogik oli see, mis kandus. See tehnoloogiliselt on võimalik. Ma mõtlen seda, et kõik suvel saanud vihma ja rõhti ja kõik.
kommunikatsioonid lähevad maha, siis toodud asjad ja see on midagi juhtunud. Mitu ettepanekust olnud? Sa oled kõige sõna. Palun. Hariduskomisjon arutelu, valitus mind arutelu lühidalt refereerima. Üks oli küsimus, millele osaliselt ka vastus tuli. See oli see, et miks on muutunud võrreldes arengukavaga proportsioonid hinna ja ettevõtjate rahastamise osakaalus. Ilmselt on siis mõelda, kui me nüüd uue variandi käsitlusel võtame, mille on see uue kapitaalsema pealise ehitused teevad näiteks ainult finantseerida. Teine asja oli muidugi see üldisem ja puudutab ka järgmist päevakonna punkti. Põhimõtteliselt on hariduskomisjon seisukohal, et kui on valida erinevate spordirajatiste vahel, kas ehitada midagi päris uut või renoveerida vanale ja asendada vanale, siis arvestades, et vanu traditsioon ei lõhuks, et me ekspluatatsioonisummasid ei kasvataks, siis üldreeglina tuleks eelistada vanade uuendamist ja siis nende asjad on kaasaaks. See puudutab ajakõnduses ilmunud lühi sõnavõtud vaga sõude paaksud rääneks otsus. Eks hetkel on ta arengukavas endiselt kirjas 2008 juures hariduskomisjonis konkreetselt, et kui hakatakse spordiobjekti edaspidi reastama, siis oleks mõelda ka sõude paasi jätkuda. Tee, kes võib veel sõna? Art Sikkut. Jaagul juba öelda, et minu arvamus on selles, et meil oleks vaja seda tennisalli siiski tähendab suhteliselt ruttu või seda, no mitte alli, aga seda sama aastaringselt kasutatavad. Kuivõrd tähendab on olemas Viljandis praegusel hetkel tennisetreener, kes on vabariigi tasemega mees, kes avaks kohe oma tennise kooli ja selle eeltingimuseks oleks kahtlemata just selle sama tenniseplatsid olemasolu. Ja mis puhutab nüüd kahtlemata seda ettepanekud, et võiks olla ka statsionaarne hall, siis kahtlemata see on õige, aga selle ehitamine ilmselt võtaks kuskil mahu, ma arvan, 5 miljonit, et saaks tennise hall kapitaalselt valmis, sellist raha ilmselt ei ole. Et praegu selle ette ma leian, et otsustarve kohandab sellise kujul teha. Nii, soovib veel keegi. Jaak Sulg. Teiks tehnoloogiselt võib-olla lükkub selle ehituse aeg, kuu aega läheb pikemaks see aeg. Kui me teeme vajama siin alla, meid muudame, kui me pärast peab kassile vajama. Nii, soovib veel. Andres Nuut. Me arutame jah, seda eelnõud tennise halli tegemiseks. Ma pidin kuulama siin, mida Mart rääkis, et kui tuleb üks treener ja teine treener, siis me peame hakkama kohe midagi uut ehitama. Aga põhimõtteliselt jah, need olen ka nende parandus ettepanekud nõus, et seda pealkirja muuta ja sellest esimesest punktist jääb see 2 miljonit välja, sest ega me ei tea tõesti, kas võib-olla läheb tõesti 3, nagu me komisjonis arutasime või 2, et võib-olla jääb nii palju paneb need suund olukorda pärast. Põhimõtteliselt tuleb nõus olla sellega, sest on vaja. Soovib poliku liikus keegi veel sõna. Praegu ei soovi, võib-olla Taavi Kerner, võib-olla räägid poliku liikmetele ka Fellini vaate nurka asjal. Korra suuresti, mida, mis küsimus oli? Meil on praegu, me räägime linna poolt, aga mõne sõnaga siis seda ettevõtjate poolt või see nüüd on niipidi siis kaas rahastamine või? No, kuna on nagu linnamaa ja spordikompleks on seal juures, siis ma nagu oleme seda moodi asju ajanud, et sobiks sinna nagu kõige paremini. Et me kõik mäletame, et prooviti kuskil mõjale teha, sinna ei õnnest. Nii see oleks üks pool. Kaas rahastamise probleem, nagu ma olen aru saanud, on siis niimoodi, et ma näeski seda, nagu siin öeldi ka Tarmo, et osakute või mingil moel oleks tõesti kõige konkreetsem. Et see, mis me ostame, nimetame teda nagu kupliks või noh, tänapäeval Lõuna-Euroopa ja Ameerikas väga palju ja noh, seda lisaudenteses on ka ostatud, oled vist ise selle asja juures ajas, et nimetame teda kupliks või halliks, vahetu ei ole, et selle ostu nagu sooritame niimoodi, et see on konkreetne asi,
mida hiljem saab ka võib-olla siis edasi müüa, tagasi müüa või mida iganes leida talle muud rakendust. Et selle me teeks nagu konkreetselt sellest. Praegu on kokkulepe, ma olen siin Taanis, Inglismaalt vaatanud ja Slovakias on nagu kõige parem pakkumine. Meil on nüüd Ameerika firma teha siis seal üleval, mis neid toodab. Noh, kui see on Ameerikast investeering, et see on nagu kõige normaalsem nii hinna kui kvaliteedi tasem. Ja oleme nagu jäänud nendega enam-vähem hetkel pidama ja oleme kutsunud ka järgmine üle nädal siia, et juba koos linnavalitsusega läbi rääkida seda hinda ja siis paigalt või business. Et selline skeem ja siis see rajatus, et Elise väljata on aasta ringselt teha, et suvel oleks ta siis nagu kasutatav. Nad on poolne kunstmuru, nii kui meil vihma sajab, on võimalik kohe peale vihma minna uuesti mängima. Me teame kõik liivaväljakute puhul, piisab 30 minutsest vihmast ja on 3-5 tundi, me enam ei saa mängida, et päev võibki kaotsi minna. Me saame nagu kasutada ka sisult teda kogu aeg. Et sellise skeemi. Aitäh! On Taavile küsimusi. Ma saan aru, et siin oli küsimus, et järsku peaks tegema sinna korraliku fundamendi, et kunagi sinna päris maja peale panna. Ei, see on väga, väga ratsionaalne ja õige mõtlemine. Ma olen ise ka seda mõelnud ja eks ju alguses sa üldse hakatud ajama, et ehitame ikkagi kohe välja. Aga noh, kuna raha ei ole, siis me oleme mingi tulnud nagu sellele kompromissile ja noh, ma arvan, mis ei ole ka halb, et ega siis, noh, mõtlen, et palju maailmas nii mängitakse ja nii on võimalik ja selles ei ole ka probleemi. Et aga perspektiivitundega võiks seda muidugi mõelda. Noh, see on nagu siis nüüd edaspidise töö käigus. Noh, arhitektuuriametiga kõigepealt läbi rääkida, mill moel nad on nõus siin ja mingit hoonet nägema, kui üldse on. Ja siin sellisel juhul võiks selle fundamendi muidugi niimoodi rajada, et sinna saab. Aga noh, võin öelda, et tund aega tagasi ka Marko Männikuga korraks rääksin seda, ega ta ausalt ütles, aga selle poolt ei ole sinna hoone. See tuleb poliitiliselt, jah. Siis tuleb selge, et öeldab sinna kõrgepakita. No jah, tähendab ta... Ei, et millisel moel ta ütles, et okei, see on tähendab läbi rääkimine, et millisel moel, et milline oleks see arhitektuurne visioon sinna, et ta sinna sobiks. Ta esimene seisukoht on meile, et nad eriti ei taha seda sinna hoone. See on nüüd selline variant. Aitäh! Aitäh! Kes soovib veel sõna? Soovitakse lõpsõna? Ei soovita. Nüüd on tulnud meile parandus ettepanekud. Võtaks nad loogilis järjekorras. Esiteks muuta eelnõu kodus Viljandi poolt või Peep Paru poolt. Muuta eelnõu pealkiri järgmiselt, et see oleks siis aastaringselt kasutatavad tennisiväljakute ehitamisest. See oleks nii kui siis täpsem. Kas on teise ettepanekud? Võin panna hääletamisele selle. Palun, Tarvo Loodus. Mis te küsimus? Kas ta on ehitis või rajatis? Kuidas see on? Rajatis ja ehitis. Ehitis on maaga püsivalt ühendatud, rajatis ei ole maaga. Kuidas see on? Ehitis. See on lihtsam see asja. On, seal on ta kinnistuna ja spetse on teise ettepanekud siis või? Võin ma panna hääletsel selle, nagu ma lugesin ette, et eelnõu pealkiri oleks aasta ringselt kasutatavate tenniseväljakute ehitamisest. Kes on selle poolt? Palun käega märku anda. On poolt. Kes on vastu? Ei ole. Kes on ära pooletu? Ka ei ole. See parandus on sisse viidud. Ja võtame nüüd teise muute eelnõu, siis 297.1 järgmiselt. Ehitada aastaringselt kasutatavad tennise väljakud koostööst tennise klubiga Fellin. On teine ettepanek. On teisi. Ei ole võima panna hääletusele selle. Kes on selle poolt, palun käega märku anda, et selline parandus sisse viia.
23 on poolt, kes on vastu, ei ole, erapooletus, ei ole. Need on nad nagu mõlemad sisse hääletud, ma panen nüüd kogu eelnõu, palun, küsimus. Vellin ja Viljandi linn, aga... Et kui nüüd tuleb see osakute lugu, siis tuleb sinna võibolla, et Viljandi metall tahab tulla, aga volikogu otsi luba. Jah, me räägime praegu konkreetsed asja. Tähendab selle, et on selline, et mõeldud on asja ikkagi sellise, et Viljandi linn ehitab oma poolt siis välja need alused. Ja tähendab Vellin siis oma poolt selle kukli. Ja kogu see krempe tervikuna tuleb siis nagu sinna omandisse ja hakkab seal majandama. Noh, nii pidi on see mõeldud praegu. Aga keda Vellin kaasab seal, ütleb erakapitali saamiseks, see on nagu nende. Nii, need kaks punkti on sisse hääletud, kolmandat ei... Kes on selle poolt, et kogu eelnõu 297 vastu võtta muudetud kujul? Palun käegamärku anda. Neri. Kes on vastu? Erapooletuid. Otsus on vastu võetud. Võtame järgmise heakskiidu andmine kavandatava veekeskuse ruumi programmile eelnõu 292. Palun, härra Rein Triisa. Lugupeetud linnavolinikud, jutud Kujulast ja veekeskusest erinevatel tasanditel ja erinevatel mõistetel on nüüd jõudnud sinna maale, et on kokku pandud üks eskiis projekt, kus on siis toetudes Eestis erinevates kohtades ehitatud kujulate ja veekeskuste praktikale, et midagi Viljandile kohast hakata planeerima. Selles variantis, millest nüüd täna juttu tuleb, on ette nähtud bassein kuue rajaga 25 meetrit pikk, lastebassein pindalaga 8x5, mulli bassein väike, seletuskirjas kirjutatud välibassein, see on nüüd natukene liialdus, aga kuidas skeemi vaatate, siis kulmelisena nähti ette, et võib olla seal ajas, võiks olla midagi sellist, kus suvel paljaste jalgadega põlvini vees käi, aga see ei ole praeguse arutelu teema. Ja siis üks liutoru, mis on nüüd viimaste variantidega juurde tulnud, et tõsta selle kompleksi atraktiivsus. Esimesel korrusel siis ka väikene puhvet, administratsioon ja kaks sandblokki meestele ja naistele, kummagis siis ka kolm sauna, Soome aulu ja infrapunane saun. Ja olme blokki teine korrus, ka kahe olme blokiga ja kaks saali on sinna praegu kirjutatud aeroobika ja jõusaal. Aeroobika suhtes oskan nii palju öelda, et meie käest on mitmed korrad küsitud nende inimeste poolt, kes praeguses teolärikeskuses aeroobika saali peavad, kas see ruum tuleb ja kas on oleks võimalik ka üle kolida. Nüüd, kui ma algasin, ütlesin, et me oleme uurinud Eestis olevaid umbes sama inimkülastustega, mis võiks tulla Viljandis kohti, siis sellised atraktsioonid, lastebassein, väike mullivain, toru on olemas, kõigis neis on vaadatud Haapsalut, on vaadatud Nõmmet ja
oleme praegu seisukohal, et edasi minna oleks nüüd vaja üldist kokkulepet või arvamust nende lahenduste kohta, mis praegu välja on pakutud. Kaks päeva tagasi külastasid Viljandit Orvo, endine spordijuht ja praegune spordijuht. Esimesel õhtul nad olid meie sporditegelastega inimestega vestelnud ja isandanud oma arvamuse, milline ta võiks Viljandis olla. Ja kui me järgmine päev nendega koos vaatasime, siis 80-85% läksid nende arvamused kokku sellega, mis meil on siia vaberi peale pandud. See vahe oli põhimõtteliselt selles, et nende arvates atraktsioonide osa võiks olla natukene suurem. On olnud siin küsimusi, et võistluste korraldamiseks peaks olema tribüünid. Selle kohta nad ütlesid küll, et seda vaja ei ole. Nad on kogenud enda praktikas, neil on basseini külgedel see kõndimise laius 1,5 meetrit, neil tuleb enam vähem 2, et see võiks olla natukene suurem, et tihti vanemad tahavad näha ja kuidas nende lapsed ujuvad ja vahepeal välja tulla ja puhata, aga see on teisaldatavate plastmastoolidega selle küsimus. Nii, siis oleme analoogide põhjal üritanud ka prognoosida selle hoone ülalpidamist just sellisel kujul, nagu ta praegu on pandud, kahekorruseline olmeblokk ja bassein. See tänapäeva hindadega ja Viljandi tingimustega võiks olla kuskil 1,5 miljonit. Nüüd on esitatud ka küsimus, et kui oleks kaheksa rajaga bassein, siis see ülalpidamiskulusid tõstab 200 000 või natukene enam. Siis võrdlustena nii palju Porvos ülalpidamine, isetasuvus on basseinil 75, linn maksab 25% juurde. Kõige rohkem, kus me oleme saanud neid andmeid ja täpsustada, on Nõmme-Ujula on selline, mis majandab ennast nii vihti-vihti ära. Nende suuremate päevade külastus on kuni 800 külastust, ka 6 raja ja 25 meetri peale. Kui võtta seda inimareaali, kes nüüd seal ümbruses elab, siis ilmselt see on suurem kui Viljandi ja Viljandi hõlmab või ütleme selle Viljandi tõmbekeskuses elavate inimeste arv, nii et karta on, et ega päris isemajandavaks objektiks ta meil kujuleda ei saa. Enamustes komisjonides oleme näidanud seda eskiislahenduste kataloogi. Riit, kas see on siin praegu? Et laseme ringi käia, saavad veel vaadata, kes ei ole näinud. Ja see oleks nüüd arutuse või arvamuste küsimise koht, kuidas edasi minna. Me ei ole kindlat varianti leidnud, millal teda ehitada ja kuidas teda finansseerida, sest see peaks siis olema järgmine samm. Aga et eskiisprojektiga edasi minna või saavutada selline seis, kus oleks võimalik kas siis projekteerimisega või kuidas nad edasid lahendused lähevad toimida, siis on täna selle arutelule see küsimus just nii üldse pandud. Aitäh! Aitäh! Minna vajan see keskkonnakomisjon, palun! Sellele tekitab
tõesti maja siia nii palju neid lisaruume. On 300 riietusruumi praegu. Ilmselt 360 riietumis kohta, et ilmselge, et see ujule ei võta nii palju kõlanike vastu koolide aerobika saalide ja sovaalide. Et siin ühteist tuleks nagu ringi vaadata ja laste vastu saada. Seda projekti edasi arendada, et sellise kuulud ja täna vastu on veel riidi soolest. Ma ei saa aru, et ei toeta, jah? Me toetame ujulat kui sellist, aga konkreetne stiilvahendus saaks täimise. Okei, siis kultuuri- ja spordikomisjon. Kultuuri- ja spordikomisjon sai umbes samasuguse informatsiooni kätte, sest meil kriisaali meil koosolekul ja sellest sõnavõtust selgus ka komisjoni koosolekul, et projekt on väga värske, igasugused muudatused ja ümber tegemised on selles ruumi laamis. Mitte küll kardinaalselt võimalikult, vaid osalises mõttes võimalikult. Ja meil nagu juhiti ka tähelepanu mõningatele aspektidele, mis on üks või ja kaks. Jaak Pihlak ütles, et kindlasti väriks kaamis see asi selle nägemusega, et kui me tahame kokku hoida. Noh, küsimusel oli 6 või 8 rada, aga me ei süvenenud väga selle arutelu, sest me arvame, et me ei ole sellest liian piisavalt pädevad. Et tuleks vaadata sellest aspektist, et hiljem see mõningane kokkuhoid ei kahandaks selle veekeskuse ja basseini võimalusi. Teiseks, et kuna praeguses olukorras on väga populaarne ja järjest kasvava populaarsus, et ka igasugune veeprotseduurid, mis on kas profilaktilise või teraapilise iseloomuga, siis kindlasti peaks silmas pidama ka seda aspekti, et seda võimalus oleks selles basseini osas teha. Ja nii nagu noh, kõige värskem informatsioon on, et kui hästi läbi mõelda, kuidas ehitada basseini, siis saaks seda seda kindlasti teha. Ja kolmandaks, nagu ma ajalehes ütlesin, seal tuli välja üks fraasike, ma arvasin, et kuna, või tähendab, ütlesin edasi komisjoni seisukoha, et kindlasti hakkab teenendama ujula tervet maakonda. Ja sellest lähtuvalt tegelikult võiksid omavalitsuste juhid ja asjaomased isikud sellega suhtestuda juba praegu. Mitte alles siis, kui asi hakkab valmis saama, nii et selle keskuse no, toimimine oleks kuigi võib läbi räägitud juba praegu ka enne ümbritsevate omavalitsuste tasandil. Aga meeldiv, et sellega pidevalt tegeldakse ja otsitakse juurde lisainformatsiooni nii sõpruslinnadelt väljamaalt kui siin Eestimaa piires, kus samaajalised kogemused on olemas. Nii et ujulat kui niisugust me toetame ja tõsisemalt seisukohta üksikute ruumide osas me praegu ma ei hakanud, küll aga loodame, et nendele aspektidega pööratakse tähelepanu, mida ma saan välja. Aitäh, eelarve arengukomisjon. Põhimõtteliselt samadel seisukohtadel, et see keskuses võiks olla veeprotseduuride ja kogu selle basseini poole osa noh, suurendamine selle ruumiprogrammi arvalt mõistlik. Et see mahtus praegu on väga suures ulatuses nagu selle aerobika ja jõu ja selle suuna peal. Et pigem siis selle mahu arvalt võiks nagu see veepoolt suurendada. Üks selline mõttekäik. Ja teine on see, et see objekti nagu projekteerimise arkitektuurse kujunduse peaks proovima ka arvestada võimalike rakenduste kasutamist. Et ehitakse esimese järjekorras teatud funksioonide kogune osa valmis ja hilisemalt võib-olla lisandas siin need juupooled ja need veeprotseduurid või sellised asjad. Sest selge, et see objekti maksumus on nii suur, et meie eelarve koormus oma eelarve koormus eeldab nagu nii riigiabi krediidi võtmist ja seda korraga nagu täies mahus välja ehitada finantsiliselt ei ole võimalik. Aitäh. Millised on küsimused nüüd kõigile ettekandjatele? Palun, Heiki Rauda. Mis kaalutab see infra, kuna saun siia sisse on pandud? Lubage nüüd vastata ka. See on uus trend Eestis ja külastades teisi Eesti ujulaid, eriti Nõmmeoma, ütleb, et see investeering on ennast ammu kuhjaga tasunud. Et selle üle
tasuks meil mõelda ja seetõttu me oleme üritanud seda ka eskiisi autorile anda seda ideed ja ta on sinna praegu pandud. Jah, kes veel soovib küsida? Jaak Allik, palun. Ja mida linnavalitsus on teinud, et erakapitaliga soovib kaasata, mitte tõrgida? Esiteks, teisele kolmandal küsimusel ma ei saa vastata ja esimesele ma pean vastama seda, et see kahjuks komisjonides sai öeldud, et see on trükki viga sinna saanud sisse, see on eelarve, Viljandi linna eelarve raha täpselt nii nagu ta arengukavas on kirja pandud, et see on trükki kuratusat läbi jooksul. Oma finansseerimine. Mis sa teisele kolmandale vastata? See, et me ei ole sellega tegelenud, et kaasata erakapitali. Me oleme praegu tegelenud sellega, et jõuda selle ruumiprogrammiga sinna maale mingisugune konkreetsele tulemusele. Kuidas elasi finansseerimised asjad hakkavad olema, sellega tegelikult ei ole nii. Ja, kes soovib veel küsida? Palun, Eiki Raudu. Natuke haakub selle küsimusega ka see, et kuidas praegu Jakobsoni kooli ujula täit on, kui intensiivselt seda kasutatakse. Siis vastab. No, kas pühapäevalt töötab? Jah. Eero, järvega. Võtas, kus üks kujul on? Kohtoopikuus külõpilased võimlevad teha väljasporti, on hommikupoolikuti palju vaba ruumi kui üldse ilma. Samal ajal õhtuti esimesed nädalad võib-olla natuke hõredad. Üldiselt on radade üle täitumas. Tipptunnid on jah, seal alates 7. kuni 20. Natuke sai suurendatud spordikooli arvel, nüüd teatud päevad ka 6. tulla ja see aeg on hõreda. Aga no, üksiti isikute jaoks, nii nagu ta on ikka jaoks kõige kindlam aeg hommikul 7. 8. Pühapäev on hetkel suletud ainult esiteks sanitaarpäevad käivad korra kuus. Teiseks, korra kuus on pühapäeviti, keskusti korra kuus on pühapäeviti eri üritepäeviti lisandu päevad perepäevad. Laupäeva ja tähendab oli, 13 aastat tagasi oli ka pühapäeviti lahti ebaökonoomne. Päeva jooksul 60 või sinna tähti külastajad. Laupäeviti on hetkel lahti 9-6 ja hommikul on sees 20 võimlejad, siis on hästi täis. Keset päeva on laupäeviti praegu ka hõre. 5-6 nii läheb natuke täis. Avakustus on nii pikalt läinud. On veel küsimusi. Palun, Tarmo Loodus. Korra seda, et ülalpidamine pärast, kui kalliks ta läheb, aga minul ei nagu on kusagilt, mul on kusagilt meelde jäänud, et nii Tartu, Keila kui ka Haapsalu peale rakendusperioodi, peale esimest 3 kuud, nende täituvus on muutunud probleemseks, mis tähendab seda, et seda prognoositud inimeste külastatavus seal enam ei ole ja ülalpidamine, see protsendid, mis sa seal nimetasid, ei pea nagu enam paika hästi, et kipub minema seda rada mööda, kus Soomlast oli küll ilusti kenasti 25-75, aga meilgi vihti minema, et 50% tuleb nagu tagasi ja 50% tuleks nagu peale maksta. Kas te sellist analüüsi nüüd Eesti põhjal ja nende käimiste juures ka tegite? Ma arvan, et kõik võib-olla aitab mind, aga ainukene, kus me nüüd saime täielik analüüs, oli Nõmme oma ja nemad ütlevad, et need tuleb välja. Nüüd on Tartu Aura, see majandab ennast ka ise ära. Ja Aapsalus, Pärnus, sealt sellised aastaringsed perioodiga andmeid meil saada ei ole õnnestunud. Võib-olla Priit on sul nüüd lisada natuke mulle. See oli kolmandiku maksis Aapsalu ja tähendab see arvestus või õigemini see no, eskiis tõesti enamus on võetud kõige viimasest ehitusest, see on Nõmme oma ja Nõmme oma majandus, tähendab need majandamise näitajad on see 1,5 miljonit on nende käest saadud näidiseks, aga tähendab
seda isemajandamist on selliselt kalkuleeritud, et see majandab ära päevase külastatavuse juures üle 700 külastatavuse, et see majandab ära Tallinna hindade juures. Tähendab selleks, et ma tahan öelda, et tähendab küsimus, et kas nüüd 6 rada või 8 rada tegelikult Ujula juures on pärast ekspluatatsiooni juures on kallis just see vesi, tähendab vee osa. See, et me näeme seal ette, ükskõik on ta squashi saal või jõusaal või aerobika saal, tähendab see on ehitusajal, toob lisa juurde, aga oluliselt ekspluatatsiooni mõjutavad just toimingud kõik, mis on vee puhastusega ja selle temperatuuri säilitamise vee vahetusega. See on suured kulutused just siin, selle peale. See on nagu selle majanduspoole pealt, miks ta nüüd eskiisina on teie ette just sellisena jõudnud. Aga see, mis puudutab nüüd seda võimalikku, ütleme, mis ta on, nende torude ja basseinide laiendamist, siis seda laiendamist näeb, tähendab see praegune eskiis tõesti ette, et on võimalik laiendada, ütleme, sügavuti sinna Unapoia poole, nii et üks tiib just see, kus on praegu need vannid ja lastevannid selles suunas on see laiendamine võimalik. Ja. Sama probleem selgemaks saab selle alatasuvuse mõttes, siis see üks täiendav küsimus just selle Haapsalu 600 000. Selle sees ma kardan, et ei ole nende tundide tasu, mida Haapsalu annab alles ujulas oma õpilastele. Sest näiteks meie oma ujulas, kui rehvendada oma hinna järgi, oma kooli õpilaste ujumistundi maksumiseks läheb üle 600 000. Kas täiendavalt ta maksab ujulale, läheb siis koolide eelarvestava natuke üle? Täiendavalt plus need tasutava lastetundid. Jah, plus veel juurde, eks ole, 600 on see üldpotatsioon. Aitäh! Teine küsimus jätkab see eelmist selles mõttes, et kui me nüüd oleme neid analüüse põgusel siin kuulanud, siis jääb üle mõelda ka sellele, et Nõmme oma suurusega kindlasti elanik arvuga, keda ta teenindab piirkond, kus ei ole teist ujulat, kus see on ainult ujula. Viljandus on meil 2 ujulat selleks ajaks siis. Ja Haapsalu puhul kindlasti on ka võrreldav suurus olemas, aga küsimus tuleks siit sedapidi, et kas me näeme nüüd siis ette selle ujula rajamisel mingit tõsisemat turundusprogrammi, kust meile nii nagu näiteks Tartusse Lätis tuuakse ujuma inimesi just nimelt selleks, et seda täitumust tagada või oleme me valmis need püsikulud lihtsalt kinni maksma peaasid inimesed ujuda saaksid selles uues ujulas. Palun, Reid Riisa. Sellist finantsanalüüsi tehtud ei ole, aga arvamus on see, et ega ta, kui me tahame ja loodame, et Viljandiga mingil määral turismiga edasi hakkab arenema ja inimeste arv siin hakkab suurenema, et meil on kõrgkool, mis peaks kasvama, siis üheks tingimuseks, et Viljandi muutuks atraktiivsemaks, on ka muidugi sellise ujula ja või veel väikese veekeskuse omamine. Loomulikult on ka see fakt nüüd, et Viljandis on 2 ujulat, kui nüüd võrrelda veemassidega, mis ühes ja teises on, me oleme natukene võrdlenud seda Auraga, siis Jakobsoni kooli ujula eksploatsioonikulud, seal võib-olla ühe külastuse kohta või ühe kuupmeetri kohta on ilmselt ikkagi tänu vananenud tehnoloogiale sellised, mis ei ole enam silmale head näha paperi peal ja kõrvale kuulda muidugi. Ja teiseks, kui oli küsimus siin, et kui suur on selle kooli ujula külastus, siis praegustes tingimustes paljud, kes seal käivad, ei taha sinna teist korda tagasi minna, sellepärast, et see on vee ettevalmistusskeem on paljudele allergiline. Nii et ega teatud momentil tuleb otsustada ka, kuidas selle kooli ujulaga edasi toimida ja kui see viiagi teatud konditsioonista tuleb väga põhjalikult ikki ka ümber teha.
Nüüd ma veel kordaks nüüd seda, et me ei ole tõesti tegelenud nüüd selle finants- või turundusprobleemidega, kuna väga raske on sellega tegeleda, kui me ei tea, kas tuleb või ei tule ja nüüd mis siia tuleb või mis ei tule. Aga selle turundusprobleemidega ilmselt seda vahet, vähemalt esialgse arvamusega minu poolt mulli ei vii. Minu teada firma Toom Tekstiil tegi linnal ettepaneku kopereeru toimule ehitamisel, mitte küll nii grandioosses mastaabis, aga selle võrra ka linnale odavam oleks, et miks lind seda tõli? Ei, noh, ei saa öelda, et linn seda tõrjub. Lugu peetud paljudele siit ja ka Toom Tekstiili juhtkonnale on näidatud seda maad, mis on Viljandi linnal seal ja selle asetamisest sinna keset kvartalit on minu arvates tunduvalt suuremad probleemid ja lõppkokkuvõttes ei ole küll selge, et see seal odavamaks läheb. Ja et tagada nii ujumine kui atraktiivsus on sinna eramaadest või erakapitali käes päris suured investeeringud vaja teha, et ta see vajalik pind saada ja teiseks on ikkagi ka logistika küsimus. Ujuvasse veekeskusse tullakse ikkagi suhteliselt palju autodega, kui me siin oma väike linnas oleme kogu aeg selle probleemi ees, et ka igasse poodi minnakse autoga, siis seal parkimisküsimused tuleks lahendada. Nii et ma ütleks nii, et me ei ole tõrjuvalt suhtunud, aga me oleme realistlikult neid asju enda arvates arutanud. Ja proovu linna pead ka vastata. Tähendab, ma ei taha absoluutselt sellega nõus olla, et me oleme tõrjunud. Mina sain härra Toomega viimast korda kokku pea 2 kuud tagasi ja me arutasime täiesti selgelt, mis küsimused meil üleval on, millele oli härra Toom ise nõus vastama ja ta võttis need asjad enda peale, mul on need ka kirja pandud ja ta lubas esimesel võimalusel minu juurde tagasi tulla, ta ei ole tulnud ja ma ei ole nõus sellega, et me oleme tõrjunud. Aitäh, on veel küsimusi. Palun, Andres. Siit nagu jutust tuli välja, et on 700 külastust, kas vähemalt olema kuus või päevas. Kas on te ka teada enam vähem, milline peaks olema see pileti maksumus, mis nagu siis linnakodanik hakkab välja käida? Noh, oskab keegi vastata. Priit aitab, kuidas seal Nõmmel oli? Inimeste ja nii palju kui veel on kontakte on rõhutatud sellest, et ainuüksi bassein ei ole see, mis toidab. Et seal peab olema inimesel võimalus teha ühte, teist ja kolmandat, et selline kompleksne lahendus. Oli ka küsimus siin ühes komisjonis ja kuskil, et kas sinna ei oleks võimalik vassisaali teha. Põhimõtteliselt on ka see läbi käidud, see tähendab teise koruse kantuse katusekonstruktsiooni ja välisilme teatud muutust, võib-olla õnnestus ka see sisse panna. Ma samal ajal vassi saalis mängivad korraga 2 tükki, kui jõusaala roobika annavad suurema inimeste külastuse arvu, mis peaks olema ka raharinduse suhtes natuke teine. Gunnar Veerman. Kas on nagu teada, kelle omandus on teised veegis? Aura, Pärnu, Aapsalu, Nõmme, siis omanikud. Priit vastab. Aapsalu, Nõmme, Aura, need on linna omanduses, tähendab Pärnu, ma ei tea. Ei, no jah, seda küll, see viimane on, aga ma ei tea, kas seal neil veel on, Pärnus on. No Pärnus on üks kõrgis. Ei, ma mõtlen, see viimane, see on, mis tean, erakapitali.
kes, aga need Haapsalu, Nõmme, Tartu, need on linnama. Aitäh! Peep Aru küsimus, jah? Jah, on nagu kaks. Võib küsida. Esimene on see, et sa ütlesid, et tõenäoliselt, kui ehitatakse uue raja asemel 8, siis see traditsiooni kulu aastas on suurem mingi 200 000. Või kuus või aastas? Kuus. 200 000. Kas on aastas? Selge. Kas on uuritud ka seda poolt, kui palju läheks ehitus kallimaks, kui ehitada 6-8? On esimene küsimus. Järgi korras siis. Palun vastu. Tähendab, ei oska vastata, aga ma lihtsalt põrduseks. See samane maja Nõmmel maksis 2 aastat tagasi koos sisse seadega natuke alla 28 miljoni. Tähendab siin, noh, ütleme, aeg on paar aastat edasi läinud ja natuke tahaks paremaks ka teda teha, siis noh, see reaalne maksumus ja number on seal 30-32 miljonit sellisel kujul, nagu ta praegus paperi peal on, aga palju see nüüd kahe raja juurde lisamine, tähendab juurde toob ehituse maksumus, no seda ma ei oska enam öelda. Sest noh, näiteks isegi selline variant tähendab, mis siin, noh, ma kasutan kurjalt ei aega, aga poruased tähendab tulid ettepanekuga, et tuleks juba rajada roostevaba vand, mitte enam kahel kividest, mida Soomes viimasel ajal kasutatakse, nii et kui see näiteks sinna sisse viia, siis see kindlasti maksumus suurendab, aga garanteerib seal selle kvaliteedi pärast. Teine küsimus. Teine küsimus on selline, et kui vaatame et esimese korruse riietusruume, kas siin on mõeldud, et naised ja mehed on eraldi või kuidas siin mõeldud on? Eraldi. Me ruumist räägime ruumidest, või ei küsimus? On eraldi. Tähendab, ja kas selliselt, ma täiendan seda küsimust, et kui riietusruumid on nagu eraldi, et kas siis on ka naistele ja meestele eraldi saunad või? Ja. Tähendab, selge, ma sain pildi. Aga nüüd Priidu jutule palus veel pool minutit. Tähelepanu, kuulake. Vanni ehitus on umbes roostavabas või metalli peal umbes 20%, nii palju ma oskab veel arvus öelda. Aga noh, kuidas see absoluutiliselt väga nii, on veel küsimusi? Küsimusi ei ole. Kes soovib sõna? Palun, Peep Aru. Ma küll sooviks, sest basseini peale on eluses mõeldud pikalt ja kaua. Ja natuke olen ka kuulis sellega, mis on mujal maailmas. Olen päris paljudes kohtades käinud ujumas ja ma käiksin hea meelda ka Viljandis ujumas, aga Jakobsoni kooli ujulas ma olen käinud 20-20 korda, aga rohkem ma seal käia ei taha. See kindlasti omal ajal ädale eevendamiseks rekonstrueeritud ajab asja ära, aga see ei ole tänapäeva pöistes ikkagi see koht, kuhu inimene soovib minna. Järgmised nagu seisukohad. Esiteks, me ehitame ujulat. Järelikult siis esimene postulat võiks olla, et ujulas peaks saama ujuda. Ja vaadates väljama kogemusi, vähemalt nii on räägitud, et cirka 10 000 inimese kohta peaks olema üks selline ujulamoodi asi, et inimesed saaksid sporti teha ja terved olla, siis ma arvan, et see põhikoht, bassein, võiks olla suurem vaatamata tema ehitusmaksumuse suurenemisel ja vaatamata tema reputatsiooni suurenemisel. Eesmärk on ehitada koht, kus ujub. See on nagu esimene seisukoht. Teine seisukoht on mul selline, et me peaksime ehitama selle ujula meie endi jaoks, peaks olema teine põhiseisukoht. Meie endi jaoks tähendab see seda, et Viljandi linn ja kindlasti ka päris suur tükk maakonnast saaks kasutada veel kõige seda ujulat, ära jaeta kunagi ka külalisi, aga selles suures konkurentsis Tartus on veekeskus, Pärnus on veekeskus, kas meil on mõtet ehitada äriplaani asju üles väga suurte atraktsioonidele ja väga suurele inimmassile, mis hakkab tulema Viljandis ujulasse?
ärimeed oleks ta valmis teinud, oleks õnnestunud, nii nagu pakuti, ja ta oleks omad laenud saanud ja oleks järveääres olemas olnud. Järelikult see asi ei kandnud. Mõelgem ka selle peale. Et teeks see kõige meie endi jaoks, linna ja maakonna inimeste jaoks, et see oleks viisakas olla. Kolmandaks, ma arvan, et see on väga hea mõte, mida välja on öeldud, et inimestel on vaja tervist, lisaks selle sportlikule poolele, aga on ka terve rida tervendavaid võimalusi. Ja kindlasti on erinevad massaasid, noh, veemassaasid, värgid, erinevad võib-olla ka seal vannides ligunemised, soovitakse võib-olla käia ära ka natukene seal, kui te ei ole käinud Paide tervisekeskuses. See on küll pisikene, aga seal on väga häid protseduure. Midagi a la selle, noh, tänapäeva sanatooriume sarnast, spa-sarnast. Ja võib-olla panna sellele rohkem rõhku, siin ruumi paistab olema piisavalt. Ma ei tea, kas Viljandis on vaja täiendavaid nii suuri aeroobikaruume ja jõusaliruume. Kindlasti mingi noh, asja koos võivad ju olla, aga eelkõige peaks olema ta tervisele suunatud. Ja seda enam, et meil on seal kõrval tervisekeskus, et asju saaks ühendada. Ja kindlasti soovitaksin ringi vaadata ka selle saunade süsteemi. Kui riietusruumid ilmselt on otstarbekes, et naised ja mehed eraldi on, siis mina ei näe küll põhjus, miks peab saunad olema eraldi. Mina olen käinud küll paljudes kohtades niimoodi saunas, et on nii naised kui mehed küll paljalt seal segamini ja küll on seal riietega segamini. Ei ole mitte mingisugust probleemi, nii et siin ma ei näe küsimust. Et saunades võiks koos käia. Aitäh! Ja nüüd arvamuse avaldamine, aga otsus eelnõu kohta ei ole midagi. Otsus eelnõu kohta, kui lisada veel, siis võttes aluseks kasvanud esitatud küsimusi ja ka seda minu sõnavõttu, siis me ka päris heaks seda kiita ei saa küll. Me peaksime selle asja oli natukene mõtlema veel. Vastasel korral me kiidaksime heaks selle, milles meil ei ole nagu kindlustunnet. Aitäh! Tiim, Tarmo Loobus, sõnavõtt. Aitäh! Mul on hea jätkata sellest, mida Peep rääkis, sest et tegelikult ujula rajamine Viljandisse mingi probleemi lahendamine, mitte midagi muud. Ja hea on jätkata sellepärast, et kui eelmise aastatuhande lõpus rekonstrueeritud ujula täna oma vee kvaliteedi poolest ei rahulda meid viljandlasi, siis jääb meil küll siin täna küsida, et miks me siis seda teemat ei ole võib-olla ära lahendanud. See, et ühes olemasolevas ujulas vee kvaliteeti korda saada, ilmselt oma investeeringutel jääb kümneid kordi alla uue ujula rajamise investeeringule. See on üks pool asjast. Teine pool asjast on kindlasti see, et mind teeb ka murelikuks võimalik selle ujula ülal pidamine, kui me teeme vee keskuse. Ma olen natukene enda jaoks selgeks teinud Tartu teemat ja seda reklaami poolt, mida läbi viiakse selleks, et ujula võimalikult ikkagi inimesi täis oleks ja seda teenust täiega müüdaks, siis tuleb tunnistada, et nendel on raskusi ja tõepoolest seda ujujat või suplejat otsitakse siis üle Eesti ja kaugemaltki tänaseks juba taga. Ilmselt ongi nii, et Viljandi veekeskus, mis pidi ju tulema, mida me ka volikogus oleme korra kuulanud ja arutanud, jäi ikkagi sel samal kaalutusel ülalpidamiskulude, ehk tulude ja kulude bilansi tõttu tegemata. Ja kui me nüüd mõtleksime selle peale, mida täna saab teha kiiresti ja mida võib-olla suures asjas saaks edasi lükata, siis minul tekib selline arvamine, et võib-olla oleks siiski mõistlikum täna planeerida järgmise aasta eelarvesse pigem raha selleks, et olemasolev võimalus oleks meile praegu ja kohe ja kiiresti parim. Ja siis töötada edasi eskiisiga, projektiga, mis võiks minna siiski selle peale välja, et era ja avalik kapital koos seda ujulat ehitaksid, mitte ainult riik, vaid tuua ka sein erakapital sisse. Ja siis tõepoolest planeerida seda natukene suuremana, aga küsimuse vikka, kuidas seda kõik ülal pidada. Kui veel unistada, siis Jakobsoni koolis on tegemata töid ka olemas. Omal ajal sai valmis suur vann ja see laste võimalus, väike vann, selle jaoks sai ruum endine puhastuskeskus või see vee jaam
sinna oleks olnud võimalik lastevanni rajamine ja kui veel öelda, et väikese rahaga midagi teha ja kohe ja kiiresti, siis ütleme seda tagasihoidliku veelõbustusosa on ka sinna võimalik rajada, kui me seda tahame. Ehk teisit öeldes võibolla tasub siiski mõelda, et mitte minna uue tegemisele, vaid ka see vana viia sellisesse seisu, mis rahuldaks Viljandi linna inimesi tervikul. Ka see on võimalus, mille üle siiski tasuks mõelda. Selle eelnõu kohta tahaks öelda ainult ühte, et on hea, et me oleme ühe asja enda jaoks juba mingil määral läbi mõelnud. Kui poleks olnud seda eelnõud, järelikult ei oleks saanud me täna ka nii häid mõtteid välja öelda, kui me oleme siin kõik enamus seda ka öelnud. Küll aga ei toeta ma praegusel hetkel sellisel kujul selle eelnõu vastuvõtmist. Aitäh! Nii, palun, kes soovib Eero Järvekül või kumb see nüüd enne oli? Jakobson Jõula vesi Viljandis vastab sanitaarnormide. Viimasel ajal allergia kohta konkreetseid näiteid esitatud ei ole. Ilmselt need, kes on selle vee suhtes allergilised, enam seal ei käi. Vee kvaliteet paranes muuseas ka nüüd aasta tagasi, siis kui Viljandi vee värksa juue ja roostet tuleb ikka praktiliselt tule, siis enne pidime seda kogu aeg tõnjuma. Allergia nähtusid ka Viljandlaste hulgas on siin olnud, kui me oleme Pühajärve ujulas näiteks käinud ja nii edasi. See on natuke suhteline. Lastebasseini me võtsime plaanist maha seoses sellega, et kõrval majas lasteaias on lastebassein olemas. Selle asemel, noh, et veidigi täita seda noh, tervistavaid tingimusi, eks ole väike saunake, solaarium, väike vesimassaaži vann. Perspektiivis, kui noh, vahendid juurde tuleks võis juba massaažiruumi panna, et veidigi seda täita. Aga kahtlemata võiks kaasal see vee kvaliteet saada veel paremaks, kui teha juba hädaliga on pakutud ka investeeringud, asendada nüüd see hakkepuhastusvariant soolavariantiga mingis variantis, noh, esialgne hästi jääme kalkulatsioon üks 400 000 ja võimalik, et tasuks ära kuskil 3 aastaga. Et noh, sellised variantid on ka meie ujula edasi arendamises. Oli enne vist. No, kaks mõte. Seda aeroobika saali, võibolla äkki selle, see nimi ei ole hea, kui me räägime sellest veekeskusest ja sportlikust basseinist, siis iga ujula juures on üldtöö füüsilise või soenduse jaoks saali olemas. Tähendab, seda ei saa mingil juhul eirata, et seda saali sinna vaja ei ole. Võibolla see aeroobika saali ei ole õige nimetus, aga soendus saali ja ujula juurde saati olema, kui hakkavad ka seal sportlikud ujulmisgrupid käima ja harjutama. Ja mis puutub nendesse saunadesse, siis ma arvan, et peaks muidugi erandlik olema. Üks asja on ka see, et ma ka ei teadnud ennem, aga kui Pühajärvel käies nõuti, et me basseinist tulles lavale minnes ei lähe riietega, kuna võtame kaasa kloori ja ei suuda riietelt kloori puhtaks pesta ja see saunas hakkab eritama mingit mürgist ainet. Nii kaua kuni kloori kasutatakse, siis peaks saunas ikkagi nagu normaalselt ilma riieteta käima. Peaksid olema eraldi sauna osa. Seda. Sellepärast, et ruumi programm tuleks tänase jutuvalgusele ümber vaadates ära looduse jutust, ma sain aru siis, et ta arvab, et lähimel aastal ei peaks ujula, et ehitama uut, vaid peaks kontsentreerima nagu vana olemasoleva parendamisele. Ja mulle tundub küll, et see Jakobsoni kooli ujula praegu Viljandi linna ja ka Viljandi ümbruse valdade, kes väga tunnevad huvi aktiivselt selle vastu, millel Viljandist see ujumiskeskus valmib, nõudeid rahuldada ei saada või rahuldab võibolla Viljandi koolide vajadus ja ka siiski tänapäevaseks maakonnalinna ujumiskeskuseks nii rahvusvaheliselt kui ka konkurent väikelinnade turval teda kujundada ei saa. Nii et minu mõelest tuleks siiski võtta kurss sellele, et 2005-2006 aasta jooksul
ujula valmis ehitada, aga põhimõtteliselt ma toetan ka härra Aru ideid selles mõttes, et ta võiks olla siiski mõeldud ujulana rohkem kui atraktsioonikeskusena. Ja kui sinna jääb võimalus, et kui erakapitali kaasada, siis tõruseid sisse ehitada või juurde panna, see on ju kõik võimalik. Aga see selliste atraktsiooniparkide buum kindlasti läheb ka üle. Noh, me mäletame, kui Aura lahti tehti, oli see poolepäevased ja pooleöised sabad. Esimene talv, kus selle seisid lapsed, kelle kolmest öösel seal sabas ja nüüd siis tuleb Lätis tuua inimesi. Nii et minul, aga nüüd konkreetselt ruumiprogrammi osas tähendab, mina julgen ka kahelda, kas siiski on vaja 12 sauna sellesse maja ehitada, kas on vaja ülemisel korrusel kõiki neid saunu, mis on ujula juures veel mõistetavad. Ja et võib-olla siiski lugeda seda esimeseks lugemiseks selles mõttes, et linnavalitsus ei soovi ju praegu mitte heakskiitu ideele. See idee heakskiit on meil antud arengukavas ja arengukavas me võime neid aastaarvega täna nihutada, aga soovitakse heakskiitu konkreetsele ruumiprogrammile, et võib-olla selle diskussiooni valgusel paluda arhitektuuribürool veel selle ruumiprogrammi kallal noh kuu aega töötada. Põhimõtteliselt võiks toetada seda, et see oleks esimene lugemine, sest tegelikult siin on päris palju probleeme, ülalpidamise probleemid, ruumi küsimused. Ja võib-olla kui me saaksime tõesti otsustama, et me läheme rohkem ujula peale, siis võiks seda Eesti planeerida ja kutsuni koolida seda süsteemi vahetust, mis ära tasuks ja oleks tervislikku selle esimene. Aitäh, repliik oli. Tarmu Loodus. Minu nime mainis, siis ma kasutan võimalust, et kurb küll, ma küll nii öelda ei tahtnud. Ma just pean silmas seda, et sellist lahendust sellise kui ma ei toetanud. Aga samas ei ole ma absoluutselt selle vastu, et Viljandi vajab ühte korraliku veekeskust, kus need erinevad sõtteraatilised võimalused on ja nii edasi. Aga see lahendus ei meeldi. Teine asi, mis ma ütlen veel kord seda, kui on nii nagu öelda, et 200, 300, 400 000 on selleks ainult vaja, et see olemas oleb vannis oleb vesi täiesti meeldivaks ja kvaliteetseks teha, siis on patkume selle asjaga ootameks. Jah, ei, loomulikult, aga mulje ei jää mitte selles, et ainult sinna. Aitäh. Soovid nüüd keegi veel avalda arvamust. Praegu on tulnud kaks konkreetset ettepanekut. Ma olen aru saanud, et linnavalitsus toetab seda, et lugeda tänane esimeseks lugemiseks ja tulla selle juurde tagasi järgmisel korral, kus võib-olla oleks ka näiteks kaks alternatiivset varianti, kus me oleks võib-olla kergem valida. See variant võib-olla siis ümbermuudatud variant. Et on kõik seda meelt, et loeme esimese lugemise lõppenuks ja tuleme kuu aja pärast seerda tagasi. Palun. Palun ettepanek. Kas me peame kuu aja pärast tulema, kas me oleme siis kuu aja pärast juba targema? Võib-olla linnavalitsus, kas te võtaks seda vähe pikema aja või on? Ja ei, ma tahtsingi öelda, et ärme ütleme kuu, jätame ta vaat lahti ja selle ettepanekud või nende ettepanekutega, et me täna saime sammu edasi ja seda oli ilmseltki vaja. Nii kaua kui ühtegi paperit laua peal ei ole ka võimalik edasi minna ja tänaks. Need märkused on kõik kirja pandud ja tõesti me töötame nad läbi ja kui on võimalik, siis ei võta seda kuuajalist terminit ette, et ta ei põle meil kuskil nii. Me peame määrama. Tähendab, meil on töökord näeb ette, et me peame ütlema, kun on järgmine teine lugemine. Ja siis on 31. detsembris, kui järgmine, või viimane selle aasta see on. Okei. Okay. Teeme siis nii, leppisime kokku, esimene lugemine on lõppenud ja läheb detsembri kuu volikogusse. Teeme selle jaksi kohe lõpe. Sellega on ühel pool. Me ei alustaks vast uut päevakorrapunkti, vaid teeme oma ette nähtud vahepausid, et 15 minutit kolm verand kohtume uuesti. Mis on Viljandi linnas, meie bilansis ja aeg-ajalt on vaja teha neilt muutusi ja üheks selleks oleks nüüd ettepanek arutada ja öelda oma otsus mõningate mitte eluruumide välja arvamiseks erastamisele mitte kuuluvate mitte eluruumide nimekirjast.
pealkiri on pikk, aga nii ta on. See eelnõu on läbi käinud ka komisjonides ja eriti põhjalikult olid arutusel linnamajanduskomisjonis ja seal tehtud ettepanekute alusel ning täiendavate läbimõtlemiste ja täiendava informatsioonile toetudes on mul teile selline ettepanek, et välja jagatud eelnõust punktide aval läbi käies välja võtta järgmised objektid. 1.1 on Riia maante 26, seal on side sõlm, mida kasutab Elion, see siis jätta sellesse eelnõusse ja välja arvata sealt mitte erastavate nimekirjast. 1.2 Lossi tänav 18, see on Paltmani pood, nemad ütlesid oma lepingu ülesse. Linnava majanduskomisjoni arvamus oli, et jätta see ja otsida uus rentnik. Tänase päeva seisukohast on ma nii palju öelda, et on saabunud Tallinna moemajast kirjalik taotlus ja Viljandist on käidud sama stiilse kaupluse inimeste poolt maad kuulamas. Nii et ettepanek, ja mis tegi linnamajanduskomisjon, linnavalitsus seda aksepteerib ja tegeleb sellega edasi, et ta jääks ja saaks antud rendile. Praegune rendi summa, mis saad laekub, on 5000 krooni kuus. Teine üks samas majas asuv Nordea kindlustuse kasutuses olev ruum, selle leping lõpeb selle aasta 1. novembriga, oktoobriga ja oli samuti arvamus, mida me aksepteerime ja kas nemad tahavad pikendada või leiame uue rentniku sinna, et ta jääks linna bilanssi edasi. Lossi 28, see on ruumid, kus on sees rekkiteater, arvamus oli ühine, et see sealt välja võtta mitte erastavate ruumide nimekirjast ja selle realiseerimisega alustada tegemist. Oskan nii palju öelda teile veel, et rekkiteateriga on leping 8 aastaks, neile on pakutud ka ühe variantina mänime 26 ruume, aga mänime 26 ruumide väga kindlad pakkumist ja otsustamist saame siiski teha. Ma loodan oktoobrikuus, kui saabub ka vastav otsus, et see hoone nii nagu volikogu taotluses oli, et ta antakse üle Viljandi linnale. Järgmisena on Riia maante 55, kaks objekti, üks on, kus on siis sees Starman ja teine, mida siis rendib OÜ Oirt, see on need ruumid, kus on mulgi raadio meil sees. Sellega on seis nüüd selline, et rendi kulu me saame kuskil 20 000 juures. Mulgi raadio eksisteerimiseks me maksame 85, aga arvamus oli ja me aksepteerime seda minna majanduskomisjoni otsust, et raadio on tähtis, on liikuvas projekt, et hakkab toimima siin ühte või teist, kuid nii kaua kui konkreetselt väljundit eetris ei ole, et see jätta sinna mitte erastavate eluruumide nimekirja ja siit eelnõust välja võtta. Aitäh! Aitäh! Juhtivkomisjon on linnamajas ja keskkonnakomisjon. Muudet muudatus loeti ette. Ja eelarve arengukomisjon. Me põhimõtteliselt ei on teil küsimusi ettekandjatele? Palun, Eiki Raudla. Mälu,
Kuidas nüüd on, kui neid müüa neid pindasid, et mis nende, mille eest neid osta saab, vaid raha eest, kui saab veel mingi muud saada? Rossi 18 on nii, et avalduse erastamiseks on õige aastat antud ja praegult on võimalik olla see selle EVP-ga. Rossi 18 võeti välja ju. Võtsid välja ju, Rossi 18. Ei, ma ütlen, jah, et see läheb välja, aga nende, kui Eiki küsis, et milline moodus oleks nende erastatud. Külli Salume, palun. Pidaksid siimalt, et kui pikalt nüüd Reti teatel juba teab, et tal tuleb nendest ruumidest lahkuda ja kuidas sa sellega suhtunud? Reti teatel proua Paldra käis ja me rääkisime nii ja ta sellest kahe vastusest teab. Kaks aastat on tema lõpeb kohe neid. Ja sellest, et kohe kohe välja kolima, millal teadis? Ei, ta ei pea kohe välja kolima. Me pikendasime 8 aastat. Me arutasime ja pakkusime, ta teab, et ta lõpeb ja ta kirjutas meil avalduse 5 aastaks, aga me arutasime, et me ei saa pärast liitsi. Aitäh, on veel küsimusi. Palun Andres Nuut, palun. Rossi 28 on ka Heitselu R4. Seda ma siit välja loen, kas see on, kas nagu välja arvatud? Kas võtsate? Kus, kas see on neli, kus ma loen? Seal ei ole. Ei, aga rohkem ei ole seal meie pind. See ole, et neli jäi. Ei oska vastata. On veel küsimusi. Peep Aru, palun. Tuleme see eelmise küsimuse juurde. Priit, sa tahad vastata selle M4 kohta. Teeb aru. Mulle jäi selgusetuks see väide, et ainult erastamas väeb paberites saab müüa. Ma kahtlen selles. Sügavalt. Mitte ainult, aga võimalik. Aga võimalik. Jah. Et peaks saama ikka kraast müüa. Jah, jah. Aitäh. Ja on veel küsimusi. Küsimusi ei ole. Kes soovib sõna? Sõna soovi ei ole. Komisjon on teinud ettepaneku, et 1-2, 1-3-1, 1-3-3 ja 1-3-4 siit nimekirjast välja jätta, olete sellega nõus. Kes on selle poolt, et siis see eelnõu 293 vastu võtta otsusena, loeti, kui me jätame need loetud objektid välja, kes on selle poolt, palun käega märku anda. On poolt, kes on vastu, ei ole vastu, kes on erapooletud, ei ole, otsus on vastu võetud. Päevakorrapunkt number 6, linnavara võõrandamise korra muutmine, eelnõu 294, ette kannab härra Rein Riisa. Lugupeetud volinikud, ma loodan, et seletus kiri on läbi loetud ja et ma ei võtaks ja ei kommenteeriks kõiki neid muutusi, mis siin sisse viiakse. Põhimõttelisi muutuse on võib-olla paar tükki. Üks sellest, et kaasaeg andmete kätte saadavus. Lugupeetud juhataja. Jah. Lahendatakse küsimus. Saame alaline küsimus. Kõndi esine. Ja käib kodus, aga mida tuli siia. Esialgses võik praegu kehtivas määruses on loetud ette, milliseid dokumente peab pakkumise juures esitama. Oleme arvamusel, et nii ajalehe ja kuulutuse ruumi kokkuhoidmisel kui ka sellega, et meil on
võimalus täpsustada kõiki andmeid pakkumise taotlejate kohta, vähendada pakkumisteates nõutavate ridade arvu. Siis teiseks põhimõtteliseks küsimuseks oleks see, et need, kes viivad läbi enam pakkumist, see tähendaks jätaks välja sõna enam pakkumise läbiviijad, võivad olla ka osanikud enam pakkumises, kuna otsustusõigus on teistel inimestel ja sellega ei ole ka seotud ohtu või korruptsiooni oht. Mitte ohtu ei ole seotud, vaid ei ole korruptsiooni ohtu. Nii et natukene. Ja siis oli, et ühte asja toonitaks veel, pakkumise samm, mis siiamaale oli kuni alates alginnast 1999 oli 500 krooni. Praktika näitab, et oleks mõistlik viia see 1000 peale ja alates alginnaga ja siis pakkumise samm 1000 viia 3000. Ning ühte põhimõttelist muutust võibolla veel, kui on makstud tagates raha ja dokumentide kontrollimisega ta ei saa osaleda enam pakkumisele, siis mitte või tagastada talle 3 päeva jooksul see pakkumisraha, mitte oodata kogu protseduuri lõppemist. Ning ühte momenti tahaks veel öelda seoses võlaõigusseadusega peaks olema. On võimalik protest esitada kuni 30 päeva, see tähendaks, et kogu protseduuri lõpetamiseks oleks nüüd 2 kuud, nii et enne ei saa ka põhimõttelist otsust teha ja notari juures käia. Aga nüüd ma paluks, kui on küsimus, siis ma proovin selles juriidikas vastata. Teeme nii, nagu veel kord ette näeb. Aitäh! Juhtivkomisjon ja õiguskomisjon on toetanud eelnõud. Linnamajanduse keskkonnakomisjon. Nii. Nüüd on küsimuste koht, palun. Kes tahab küsimusi esitada ettekandjatele? Küsimusi ei ole. Kes soovib sõna? Sõna ka ei soovita. Võin ma panna hääletamisele eelnõu 294, et võtta see vastu määrusena. Kes on selle poolt? Palun hääletada. On poolt, kes on vastu, ei ole, erapooletuid, ei ole. Eelnõu on vastu võetud määrusena. Võtame järgmise. See on siis meil 7. Linnamaa hoonestusõigusega koormamise ja rendile andmise korra muutmine. Palun, härra Rein Triisa. Eelnõu 295. Lugupeetud volinikud. Põhimõttelised seisukohad käivad ka selle kohta, mis ma rääkisin linna vara võrrandamisel. Enamus neid asju või neid momente tuleks ka muuta selles praegu kehtivas linnavolikogu määruses. Selgitused nende kohta on selles kirjas toodud. Ja nii nagu ma ütlesin, et valdav enamus või põhimõtteliselt on sama lähenemised nagu eelmisel eelnõu. Aitäh! Õiguskomisjon on seda toetanud, linnamajanduse keskkonnakomisjon ka toetab. Millised on küsimused? Küsimusi ei ole. Soovib keegi sõna? Ei soovi lõpsõna? Ei soovi ka. Võin ma panna hääletusele, et eelnõu 295 vastu võtta määrusena, palun käega märku anda hääletada. Kes on selle poolt?
23 on poolt, kes on vastu? Ei ole, erapooletuid? Ei ole. Määrus on vastu võetud. Päevakorrapunkt number 8, Viljandi linna arengukava ülevaatamine. Nii palun, järjekordselt, Rind Riisa. Lugupeetud volinikud, eelolev küsimus on tõsine küsimus ja paluks kuulata nüüd täienduseks sellele, mida alguses lugupeetud linnapea selles küsimuses rääkis. Ka kõigepealt võib-olla minu kommentaarid ja arvamused käesolevast situatsioonist ja ka edasisest tegevusest. Kõigepealt ma tahaks öelda seda, et paraleelselt selle arengukava läbivaatamisega on ka võib-olla esialgu tõsisemas töös uue üldplaneeringu tegemine, mis peab olema vastu võetud 2005. aasta lõpuks ja põhimõtteliselt oma graafikud me oleme seadnud üles nii, et loogiline oleks, et selle protseduuri lõpetaks just see kogu, kes istub täna siin saalis. Nüüd omavahel üldplaneering ja arengukava peaks olema väga tihedalt seotud omavahel ja seotud ka eelarvega. Ja lähtudes nüüd nendest situatsioonidest, momentidest, oleme palunud oma appi ja juhendama inimesed geomeediast. See on firma, kes tegeleb nii projektide kirjutamise kui ka arengukava koostamise ja selliste projektidega. Rääkides nendega ja analüüsides seda situatsiooni, millisel kujul ta meil on, oli nende üheks pakkumiseks see, et tegevuskava, mis on teil täna käes, oleks kasulik, soovituslik viia lihtsamasse koosusesse eelarvega. Ja selle momenti arvestuseks ja põhitööks saigi võetud see koos läbi arengukava tegevus osa läbi vaatamisega viia nüüd tegevuskava nõnda nimetatud Exceli süsteemi. Ma ei julge siin kinnitada ja selline märkus ka täna tehti, et kas nüüd see on kõige moodsam ja kõige kasulikum, kuid lähtusime sellest, et raamatupidamine ja finantssüsteem selles on ja lihtsustab selle kasutamist. Ühe põhipomendina oli arutlusel see, et võimalikud muutused arengukavas, mis ei ole dogma ja ilmselt tulevikus tuleks ja see annab ka võimaluse temaga pidevalt töötada, oleks kontrollida kõikide muutuste väljundit eelarve finantssüsteemi kaudu ja nii nagu praegult on finantsinimesed kinnitatud, selle skeemi me lahendada saame. See tähendaks seda, et arengukava iga numbri ees olev klassifikaator vastab ka klassifikatsioonile, mis on siis finantsplaanis eelarves. On õigustatud küsimus, et ei ole praegu näha arengukava täismahus, aga ma toonitaks veel kord, et see ongi nüüd tegevuskava ja põhimõtteliselt me töötasime ja vaatasime läbi kehtiva arengukava tegevuskava. Nüüd seletuskirjas on märgitud ära need muutused, mis on siia tegevuskavasse sisse viidud. Ja need, mis on tekstilised ja võib-olla väljenduslikud,
ei olekski vaja praegu kommenteerida kohe, kuid ma tahan nii palju öelda, et põhimõtteliselt sellised suuremad, mis on kaasatud nüüd siia uude tegevuskavasse, on läbinud kõik üldarutelud, nii nagu linna pea ütles, ja paljud neist on ka eraldi punktidena olnud arutelus koolikogus. Olgu ta siis Kirsiait, Roheline tänav, Reinute, infotehnoloogia, arenguküsimused. No ilmselt mõned veel võib-olla ei tule ette. Ümber tegemise käigus oleme arvestanud seda, millised on kehtivad dokumendid, millised on kehtivad nii ripiplaanid kui ka arengukava, mis meil oli siiamaale, on säilitatud põhinäitajad. Seletused, kuidas seda nüüd lugeda, on ka antud. Edasi tahaks ma öelda seda, et põhimõtteliselt on kokku kirjutatud ka arengukava esialgne analüüs olevast situatsioonist, visioon ja ka arengumudel, mis lähtuvad ja on kooskõlas nüüd selle ülesehitusskeemiga, nagu meil on esitatud teile tegevuskava projekt oma täiendustega tänaseks istungiks. Kui ma algasin oma esinemist sellega, et suur töö on üldplaneeringuga ja on vajalik kokku viia ka arengukavaga, siis täna ma julgen välja öelda teil seda, et paari kuu pärast antakse teile läbi töötamiseks, arutamiseks ja ka kõigile neile töögruppidele, mille eesotsas on linnavalitsuse struktuuriüksuste inimesed, uus linna arenguvisioon ja mudel. Küsimus on nüüd selles, kas jõuame kevadeks seisukohtadele, et täiendada arengukava, mis on kuni 2007 põhimõtteliselt vastu võetud ja sabadega nüüd kuni 2009, või hakkame välja töötama põhimõtteliselt uut. Minu üks enda selline visioon või oleks see, et võtta positiivsed kogemusi teistest omavalitsustest, kus on mindud sellistele kavadele, et on üks strateegiline, mis on seal võib-olla 8-10 aastat ja olgu ta siis ühel kahel lehel, need on kaugemad siin, siis operatiivsem, mis saadab kas siis ühte kolikogu või valitsemisaega 4 või 3 aastat. Ja kaugema sihina ilmselt võib-olla Viljandil võiks tulla ja olla eesmärgiks aasta 2015, kui on hansapäevad, suured hansapäevad Viljandis, et see võib-olla kaugemas perspektiivis oleks selline haake punkt. Ma tänan praad. Mida siis on arvanud eelarve ja arengukomisjon? Komisjon oli suhteliselt raskes seisus, kuna materjal on väga uus. Aga me jõudsime arutelu sinna maale, et kuna tegelikult on suures osas praegu meie eelmise arengukava formaali muutmisega tegemist. Et see formaat on nagu viidud paremasse vormi ja arvestab rohkem nagu ka eelarve seotust. Siis nagu võiks ka seda arengukava sellisel kujul nagu toetada isegi vastu võtta, kui seda enam, et on vältimatult seotud igasuguste rahastamisprojektidega, kaasfinantseerimise nõuetega, et peab olema kehtiv arengukava ja see arengukava võiks sellisel kujul praegu kiirkorras vastu võtta, kuid jäi kõlama ka selline arvamine, et selle arengukava nagu arutelu, veel arutelude juures oli see tegevus nagu
asjaostu poolt vähe passiivne, et linnavalitsuse jõlgade vist oli see kõik suurem, et need töörühmad ei olnud eriti aktiivsed, kes oleks pidanud selle arengukava koostumise juures viibima või tegelema. Et seda peaks nagu tulevikus paremini tegema ja et arengukava läbi arutama võiks toimuda ikkagi kõige enda selle eelmise perioodi arvandus ära kuulamise kaudu, eks, ja siis korrigeerimist järgneva korrigeerimise kaudu. Nagu selline mõte ei kõlama, nii et sõnaselgelt toetust nagu ei tulnud, aga noh, nippa-nappa tingimisi võiks ta vastu. Et linnavalitsuse keskkonnakomisjon. Linnavalitsuse keskkonnakomisjon oli analoogilise probleemi ees, et tutvumiseks jäi vähe aega. Ja samas ka see õhtu, kui me seda arutasime komisjonist, kippus ka sulle kiiresti käest ära minema, et ei jõudnud ka nagu põhjalikult päris seda kogu kava läbi käia. Ja küll aga ei saa öelda, et ei ole nagu toetust. Võib-olla ainukene probleem oli selles, et ei saa nagu piisavalt tutvuda ja asjaga päris tõsiselt tegeleda. Et siit nagu see meiegi palve linnavalitsusele, et see asja oleks teinekord vast paremini kätte toimutatud. Ja. Aga üldsõnaliselt oldi nõus toetama. Aitäh! On küsimusi ettekandjatele, palun. Jaak Allik. Ma eeldan, et kui me nüüd 1. oktoobri seisuga selle kinnitame, siis vähemalt 2005. aasta osas need objektid, mille valmimine on siin kirjas, peaksid tõepoolest valmima. Seetõttu loen ma lihtsalt küsin, ma ei ole kursis. Selle arengukava järgi peaks 2005 valmima Kaugatänava ja Tukt ja Näska spordikeskus. Kas see on reaal? Reaalsust ei oska ma öelda ja kui siin on näidatud taha finansseerimisallikad, siis mõlemad on nii eelarve kui ka fondid. Ja ega eelarve täitmise juures, kus on mitu finansseerimisallikad, sõltub selle realiseerimine küllaltki palju mitte kirjutamisest, vaid otsustest, kas need projektid on läbinud selle sõela ja raha esitatud või eraldatud või mitte. Aga see peaks olema sellepärast, et iga sellise kirjutuse juures küsitakse meie käest ka kaasfinanseerimise otsust ja kui te mäletate, nii Reinu Tee ja Roheline täna, miks nad olid erakorralistena istungitel, oli täpselt see, et avanesid fondid, kuhu sai kirjutada, kuhu sai taotleda, aga meil seda otsust, et ta oleks kaasfinanseeritavad, näha ei olnud just. Ma lisaks siia juurde, et kui teda arengukavas ei ole, siis ei saa nende projektid kuskile pöörduda. Arengukavas pead sees olema. Peep Paru, palun. Mul on selline küsimus finanseerimisvõimaluste kohta. Et kuidas on planeeritud arengukava täitmiseks laenukoormused, kas jäävad samaks, vähenevad, suurenevad ja milline on Viljandi linna võime tulenevad seadustest praegust laenu võtta, kaugelda piirist oleme. Proua linnapea, esitan jalga aike, mõdu kui mitte. Tõsõnaga me puhastasime bilanssi ära ja vastavalt sellele on cirka 40 miljonit veel võimalik laenu juurde võtta. See on võimalus. Ja siin on ka volikogu sõna öelda, kas võtta ja teha mõni objekt kiiremini ära või jääda. Yeah. Edasi on siis oleneb sellest, mis moodi me planeerime, mis objektid me planeerime. Nii et palun, Peep. Ma olen esimese poole vastus saanud, et kas praegust siia planeeritud laenuse liisingu tagasi maksmine teenindamine aastani 2009 on vastavalt olemasolevatele lepingutele selle protsessile. Ja juurde ei ole. On veel küsimusi. Palun, Männiste. Ma ennast, et teemakohtides on üsna passiivselt. Minu küsimus, et kas teemakohtidesse kutsutid ka valikogu komisjoni esimene? Ja kui kutsutid ülaktiivne oli siis osa nendest teemakohtidest?
Töö oli üles ehitatud nii, et teemakruppide juhid on struktuuriüksuste juhid ja mina ei oska nüüd praegu kõigi eest vastata, kas nüüd just nii kutsuti komisjonide esimehi või mitte. Ma oskan ainult nii palju öelda, et suveperioodile selliste ürituste jätmine on ja hästi põlev ja valus küsimus ja ega nende küsimustega ilmselt suvel tegelda ei taheta. Aga alguses, nii nagu linnapea ütles, ega meil ei olnud ka, või oli vaakum tegelikult selle tegemise juures, peame tunnistama nii inimeste vahetuste kui ka, ega ka minu tulekuga, kes ma ei, võibolla esimesed kuud ei jaganud päris ära, mis peab selle asjaga tegelema. Aitäh, on veel küsimusi. Palun, Tarmo Loodus. Ettekandjale selline küsimus. Meie laval on tegevuskava. Muudame me arengukava. Seletuskiri on sellest, mida me muudame. Minu küsimus on, miks siis me arengukava ei muuda, vaid tegelikult tahame muuta hoopis tegevust? Palun. Arengu, pealkirja on arengu muutus. Laua peal on tõesti tegevuskava ja nüüd kui võtta, kui vana formaadi järgi olid need nii visioon kui eile väga ilusti ära öeldud elesinine unistus ühe lehe peal. Kui me nüüd viime arengu mudeli ja tegevuskava eraldi, siis nad ühes dokumentis olla ei saa. Ja ettepanek, nagu ma algus ütlesin, et arvestada, et see elesinine osa, mis on arengukavas, see kehtib ja lugeda nüüd tegevuste osas muutused läbi selle dokumendi arengukava muutusteks. Ja siis tuleb ainult juurde kirjutada, et see on selle määruse lisa. Ja on veel küsimusi. Ei ole, palun, Renato, Viktor. Arengukavas on üks viga. On see nüüd tehniline viga, et kui me vaatame lehekülge number 4, kus on kultuur, sport ja vaba aeg, siis lahtris sõude ja arutamisfaasi väljaehitamine on tegevuseks märgitud aastat 2008-2009. Investeeringusumma on märkimata, aga samas nüüd, kui me võtame 10. septembri Sakala, siis volikogu esimees härra Kimber on annud Viljandi avalikusele täiesti konkreetseid lubadusi renoveerida see baas ilmselt juba aastal 2005 ja ära on ka märgitud konkreetne summa, mis selleks kulub 3-4 miljonit. Et kas see on nüüd siis jäänud märkimata siia arengukavasse? Ma kõigepealt selgitan ise. Jah, ma seda usun, et aga nii palju enne, et need muutused, mis meie läbi arutelude sisse viisime, on eespool ja siia maale kehtivas arengukavas oli ta 2008-2009. Meie arvates jäi ta sinna ja et ei ole siin numbrit, selle jaoks ei ole ka projekti. Samal ajal on praegu avalikustatud järve äärse uue detailplaneeringu mudel ja seal on see sõudebaasi asukoht juba muudetud, nii et selle käesoleval aastal me parandasime ära või remontisime tema katuse, läbijooksu enam ei ole ja minu arvates ta seisab veel vähemalt paar-kolm aastat. Nii, mis siis veel selle sõudebaasi juurde, ma ütlen nii palju, et all oleva tennisemaja, üks toalett või riietusruum sai remonditud ja endises Kalevi spordibaasis on spordikeskusel kasutada normaalsed kolme ruumid, nii et päris räästal need noorsportlased ja saavutuste rohked inimesed ei ole. Ma annaks siis oma poolt ka. Nüüd artikkel läbi lugeda, siis on seal avaldatud minu arvamus,
ja me kõigil volikogu liikmetel on ühtemoodi võimalus avaldada oma arvamust, aga volikogu teeb otsuse, kuhu lähevad rahad järgmisel, ülejärgmisel või ka 10 aasta pärast. On veel küsimusi. Palun, Karl Õmblus. Kui suur on selle dokumenti välja töötamise kulu ja kui suur osa sellest on sisse ostetud teenus? Teenus on 40 000. Aga see on nüüd selle kogu projekti üks osa. Ma rääkisin, et see töö ei ole lõppenud. Nii arengumudel, visioon kui ka analüüs, mida me kasutame edasis töös, ei ole veel lõplikus variantis, et teile esitada. Aga see on lähema kuu, kui mitte enne, siis detsembri volikogus need esitatakse ja need ei ole mitte vastuvõtmiseks, vaid need oleks siis esimeseks lugemiseks töödokumentiks. Aitäh, on veel küsimusi. Mati Männiku. Ega meil tekkisi mingist arusamatust. Me ikka räägime ju Viljandi linna arengukavast aastateks 2000-2007. Vastu võtsime ju 2000-2007. Eelmise aasta oma on 2009. Siin ei ole aasta arvude muutmist. On veel küsimusi? Ei ole. Kes soovib sõna? Palun, Eero Järvegül. Mul on vanadus ette panek. Loen enne lühidalt ette ja siis püüan põhjendada. Tegemist on siis eesmärgiga parandada linna omanduses olevat kinnisvara lehekülg 9. Ettepanek on selles keskmine osa sellest lõiguni või reaani, kus on maagümnaasiumi võimla ehitamise lõpetamine ja kaks paikha, maagümnaasiumi hoone renoveerimine paikha. Ettepanek puudutab 4 järgmist rida. See on valu ja põhikool, valu ja lõpetamise jõuegi. Teen ettepaneku asendada selle ühe reaga teiste üldhariduskoolide hoone rekonstrueerimine ja renoveerimine. Määramata summaga alates 2006. aastast. Miks? Sõnaga hetke kirjapilt siin tegevuskavas on mõne väikse vormilise veaga. Ta on läinud vastuollu, suurte vastuollu esialgsete finanseerimispõhimõtetega või investeerimispõhimõtetega. Ja ta on ka vastuollu läinud reaalsusega. Miks? Seni on see esialgne arengukava päris hästi töötanud, sest nii vähe kui seda raha antakse riigi poolt, aga süsteem oli ühtine. Hetkel on toimumas siis hästi intensiivne põhimõtete muutus riigipoolsetes investeeringutes. Täna aasta kehtib veel vana süsteem, järgmine aasta on üks ajutine süsteem. Ülejärgmine aasta võimalik, et mingi hoopis uus süsteem. Mingid numbreid ei ole, lähema poole aasta jooksul ei ole võimalik, et nelja kuu pärast midagi saame öelda. Puudub absoluutselt katte väljaspoolt. Teiseks, üht-teist on peale viimast täpsustust, mis toimus siis aasta tagasi. Seal oluliselt midagi ei muudetud, praktiliselt ei sama oli ilmunud siis see koolide järjestus. Pärast seda on üht-teist toimunud ka Viljandis. Nimelt need eelmised arvud, mis siia pandi, olid küllalt sellised juhuslikud ja lähtusid mingist ühest kriteeriumist, näiteks koolimaja vanusest ja nii edasi hetkeseisudest. Sügisel tegi tööd üks minu arvates seni autoriteetsemaid komissione, minu arvates poliitikud seal praktiliselt ei olnud. Olid spetsialistid, see oli omavalitsusliidu komissioon, käis läbi kõik maakonna koolid, tegi hinnang, palju võiks neile raha kuluda, millised on aksepteerisid koolide vajadused. Ja muidugi üks asi, summad tulid meil siin kirjas olnud, sest
vähemalt kaks korda suurem. Siin on see vastuolu reaalsusega. See komisjon, selle omavalitsuste liidu komisjoni, ekspertkomisjoni arvamus on nüüd siis hetkel üheks oluliseks aluseks maakonna hariduskava tegemisel ja need esialgsed maakonna hariduskava kava aspektid, mis seal planeeritakse ja ka selle ekspertkomisjoni hinnangu ja soovitused omavalitsustele lähevad selle olemasoleva kirjapildiga vastuollu. Miks ma ütlesin, et see on hakkab põhimõtte ka ära kaduma? Algselt, kui me panime ilusalt need koolid järjestusse, oli põhimõtte selline, et teeme ilusti ühe maja kaupa. Selle teeme ühe maja korda ja siis läheme, et kas see on õige järgmiseks arenguetapiks, ei oska öelda. Võimalik, et ikkagi kui ühe maja tahame korda teha, siis tuleb lapsed kuhugi ära panna, eks ole? Selleks läheb maagümnaasium veendus juba sellega, et isegi poole raha või kolmandiku raha ära panekuga tekivad need probleemid, eks ole? Seda põhimõtet võib-olla tuleks isegi muuta, analüüsida, vaadata, palju raha antakse, kui palju, mis kuju see pearaha süsteem rakendub. Nii, kas või võtan ühe näite, et kus see vastuolu väljendub. Kahe kuu pärast hakkame eelarvet tegema. Siin on täna 2005 aasta kohal, et maagümnaasiumi hoonete renoveerimises paneme ühe määramata summa ja lisaks jätkub meil valuaja koolile panna ka 1 miljon. No riigi poolt või kokku investeeringud, et kui riigil tuleb see ajutise süsteemi järgi kuskil 5 miljoni kandis, no kui läheb väga hästi, siis saavad koolid 5 juurde siit linna poolt, eks ole. Aga sellest ei tee seda uue viski üks maja korda. Nii, rääkimata, et seal midagi valuaja jaoks veel üle jaoks. Veel asjaoludest, no puudub, on uutunud õpilaste arvud, Vene gümnaasiumi funktsioonid on muutumas, on tulemas teise vahetuse kaotamine, see võib mõjutada neid jäljekordi ja asju. Puudub hoopis siin uue veski, mitte uue veski, kõrgeme tänava koolimaja kirjas, see lagune kui 2010-ndaks ju noh, ta lagunes 30 aastat, ta on lagunud hoopis ära. Ühesõnaga sisuliselt see, need asjad, mis siin kirjas on, ei vasta, noh, praktiliselt mitte millegi ei vasta. Mõtetu on sellist edasi hoida. Kahe kuu pärast hakkame siin need vastuolused kohe on meid püsti jalgu vastas. Ettepanek on siis selline, et kui meil tuleb ühe suurema uuem arengukava tegemine või põhjalikum ümbervaatamine tuleb ikkagi noh, teatud ekspertide, kuhu koolijuhid üldse ei tohiks kuuluda. Näiteks hariduskomisjon täiesti ei saa teha seal kõiki koolide esindatus sees. Eks ole. Tuleb ikka selgitada need kriteeriumid, millest üldse lähtutakse. On see siis koolimaja vanus, hetke, seisund, finantseeringute efektiivsus, tuleviku koolivõrgu struktuur, maakonna ettepanekud ja teha siis ikka põhjendatud valik, milline on kõigepealt investeeringute süsteem, milline on siis see järjekord ja nii edasi. 4 kuu pärast on riigipoolselt ühtes selgemas ja võimalik, et siis see komisjon saab midagi juhki paremat teha, aga see kuju siin on no, täiesti mõtetu. Nii, et ma annan kirjalikult ka selle. Hiiumeniste. Tegelikult siin tuli nii kenasti välja see, et ikkagi selle menetlemise kord, kuigi linnapea ja aselinnapea on ka mitmendat kordi vabandanud ja vabandus kirjad on tulnud, aga ettepanekuses ja sõnavõttes tuli väga hästi välja see, kuidas ikkagi ka isegi muutmise käigus peaks ikkagi kaasa rohkem rahast, sest arenduskava ei ole linnaarenduse arenduskava. Ma usest siteerin seda sama ära Ivo Tooberi teomeedist, tema väga suurepärasest raamatust, kus ta ütleb ka järgmist, et 1. oktoobriks peaks ta vastu võetama, ilmselt me võtame teda nibinabin vastu, aga kena komme, kahjuks veel komme, ta ei ole küll seadustatud, näeb ette, et ikkagi kuu aega, hiljemalt siis 1. septembriks võiks ikkagi need muudatused nii volikogu liikmetel kui ka elanikunal nii-öelda teada olla. Ja Ivo Noorkoi isegi pakub välja, et
taoline kuupäev võiks olla ka linna põhimäärus. Põhimäärus on küll olemas, et see avalikus võimaluse teemine. Et tulevikus selliste kiiresti libinabin asjad ära, neid ära hoida, võiksid siis äkki omale ajakava teha põhimääruse järgi. Teiselt ilma põhimäärus. Nii, Jaak Allik oli vist enne. Järveli ettepanekus tähendab tema nüüd ilmselt koolide riiklik investeerimissüsteem koolidele muutub ja ilmselt on ka üsna kindel, et praegune valitsuskoalitsioon 2004. Aasta lisaeelarvest tahab suunata 600 miljonit krooni koolide rekonstrueerimisele, siis ühes, teises või kolmandas vormis on mulle vaidlusele, aga põhimõttel vaidlusele ei ole. Et siis mulle tundub ka, et kui me praegu täna kinnitame selle arengukava senisel kujul selles koolide osas just, siis me anname tegelikult linna avalikusele täiesti vale signaali. Parem oleks tõesti kinnitada nii nagu eroerulik pakub, et see oleks üldises sõnastuses ja ilmselt kui selgub ja see peaks kuskil tõesti isegi kuue jooksul selguma või hiljemalt eelarve vastuvõtuks siis detsembriks, milline see riiklik investeeringutusüsteem jääb, tuleks Viljandil väga operatiivselt tegutseda, et selles olukorras otsustada, kas me valime ühe, teise või kolmanda teed, mis meile kasulikum on, teades, et riik garanteerib enne aastaks siiski teatud kindla kasvava summa, aga mitte väheneva summa koolide korda tegemiseks. Ja vastavalt sellele siis juba arengukava järgmise aasta oktoobriks täpsustada, aga nagu Järve küll ütles, vajaks see mitte ainult koolidirektust omavahelist vaidlust, vaid tõesti ekspert arvamuse laiemate spetsialistide linnavalitsuse vaidlust. Nii et mul on ka kodus Viljandi poolt, ma toetaksin Järve küll ettepanekut, et see koht teha nüüd abstraktseks küll arengukavas, nii kui abstraktseks. Kui ta saab ja tulla selle sisu juurde konkreetselt tagasi, kui infot on juures. Aga ma tahaksin kahe asja kohta veel öelda. Ja vaat see lehekülg on sulle lahti, see praegu ees vist on see koolid. Ja seal on viimane punkt, kui kuskil on see linnutänava nelja hoone rekonstrueerimine, see on siin meie kõrvalasuvuse kõuduppe kool. Tähendab, see on küsimus, mis vajaks muidugi volikogu üksmeelset arvamust. Ma nimelt pärast seda nüüd eriti, kui proua linnapea initsiatiivil see ilus ajad on siia rajatud linna selleks esinduspargiks või raadväljakuks, on see vajalus, et mitte lasta seda kõrval vaja lihtsalt kokku, kui ta näeb õudne välja, vaid ikkagi võtta kurss sellele, et linnavalitsus viia neisse kahte maie ja see Vedoneri platsimaja maha müüa üsna aktuaalne, tähendab, ta ei seisa enam 3-4 aastat, et on inetud, ta seisab nii, et kui volikogu põhimõtteliselt, ma ei tea, mis vormis ma nõuselikult väljendaks, võiks muuta selle maja üheks prioriteetseks objektiks lähima aasta kahe jooksul, muidugi vastav finanseerimis, võimaliku finanseerimisskeemiga, see ei pruugi kõik tulla nüüd otse linna eelarvest, aga see vajadus on muutunud minu mõelest häda vajaduseks, sest see on siiski Viljandi täielik fassaad ja paraad kult, kus me asume. Ja kolmas punkt tähendab ma lihtsalt kirjalik, kui ta läheb teiseks lugemiseks lihtsalt, seal on juba ilma rahata küsimus täiesti kultuurspordi ja vajal on kaks niimoodi toredat tegevust nagu loomingluse tegevuse toetamise süsteemi väljatöötamine ja tööle rakendamine ja rahvakultuuri toetamise põhimõtte väljatöötamine, ellu rakendamine 2006 kuni 2009. Minu mõelest võiksid need linnal olla, need selged põhimõtted ja lihtsalt ma teen ettepaneku enda poolt, et tähtajad viia 2005-2006, mitte lükata seda veel kolm aastat edasi, see on ülemõistuse töö ei ole ja päris uus tööles. Aitäh! Ja, Peep Aru. Mul on ettepanek muuta esitatud arengukava eelnõu ja näete seda leheküljel 8 on rida 2 linnaametlike staasitasu sisse viimine aastal siis vist saab arvamise aastale võibolla kunagi sisse viia. Mul on ettepanek see rida ära jätta. Ma olen arvamusel, et linnaametlikele tuleb maksta nii palju, et me saame hoida kvaliteetset tööjõud linnas, aga mitte väärtustada kohtades kinni hoidmist. Et tähendab, see on oma valitsuste puhul vaba tahtlik, see ei ole kohustus. Aitäh. Veel, palun. Heiki Rauda oli enne. Heiki Rauda, on soovi veel? On küll, jah. Tähendab, ma põhimõtteliselt seda
Tahtsin öelda ka selle linnutänava kohta, et siia peaks nagu midagi kirjutama, sest see on ainukene rida, kuigi see on tegevuskava, see arengukava, mis on tühi. Ja meenutus nii palju, et juba 30 aastat tagasi läks seal Venemaal välja ja ütles, et ta kukub kohe ümber. Aga tegelikult, kui seal midagi tegema hakkab, peab tõesti ainult fundament järgi. Aitäh, Tarmo Loodus. Aitäh. Meil on täna head pikad kõned, head see 3 minutit kehti, saab rääkida. Mure selles, et nagu ma enne küsimuses ka markeerisin, need muudatusettepanekud, mida tahetakse teha arengu kavas, on igati mõistlikud, aga see vorm, kuidas see asi meil välja kukub, on täiesti arusaamatu lugu. Selles mõttes aru saamatud, meie laval on tegevuskava, mitte arengukava. Seletuskiri viitab tegevuskavale, mitte täna kehtival arengukava. Et seetõttu on segadus päris korralik, kui nüüd asja võtta nii formaal juriidiliselt, siis tegelikult me ei saagi midagi menetleda, sest need asjad ei käi käsitles. Teisest küljest ma saan väga hästi aru ka sellest olukorrast, kuhu oleks see linnavalitsu poolt sattunud, et palgati tööjõud, kes peaks selle töö ära tegema, Viimati ei tehti Viljandi linnale arengukava niimoodi siis, kui linna staatus tagasi taheti tervite Tartu ülikus, kui ma jäksin arengukava. Ehk ma tahan jõuda sisu juurde, mis on. Arengukava tegemisel on tegelikult hoopis laiem eesmärk kui üks paber. Kui arengukava saab valmis, siis tavaliselt võib ta prügikasti visata. Selle lihtsalt põhjusel, et protsess, see töö, mis selle ettevalmistamise käigus tehakse, on kõik need eesmärgid inimestele, kes pärast seda ellu hakkavad viima juba omaseks teinud. Ja kui me vaatame täna seda tegevuskava siin meie laua peal, siis hea näide, mida Jaak ütles siin, et mingi, mis asi see väljatöötamine oli aastatel 2005-2009. No, mida siis need ühte asjad 4 aastat välja töötatakse, eriti kui see puudutas rahvakultuuri mingi toetamise kava. 4 aastat kavatseme oma arengukavast seda välja töötada. Tegelik eesmärk ei ole kunagi ju tegevus. Eesmärk on arengukavas kirjas kui asi, mis saab millal valmis. On ta siis see rahvakultuuri toetamise kava, aamen, ja see saab valmis aastal 2005. Kuidas sinna jõutakse selle asja, mis on ette pandud mingil ajal valmis saada? See on tegevuskava ja valitsuse tööinstrument ehk see, mis me siin laua peal täna. Seetõttu see nibin-nabin, millest meil komissionis ka juttu oli, on päris tõsine nibin-nabin. Ise enesest on meil täna tegelik valik 2 asja vahel. Kas tõepoolest me teeme 2 lugemist ja võtame selle, mis siin laual on vaikimisi vastu, edasi rohkem kõnesed mitte pidades, sest tegelikult need asjad ei lähe kokku olukorraga. Teine variant on see, et rikkume seadus selles mõistes, et loeme täna 1. korda ja äkki me peaksime oktoobrist vastu võtma enne eelarvet vastu võtmine ja korrastatud kujul on väiksem patt minu arust kui sellises segases olukorras tema vastu võtmine. See on kaalumise koht. See on see koht, mida linnavalitsus tuleb enne kõike kaaluma. Sest me ei ole, võtame veel kord seda, Isamaa liidu poole pealt vaadates me ei ole nende muudatuste vastu. Need on vajalikud selleks, et eelarve protsessis finanseerimiste korraldamistest leida linnale kõige otstarbekamaid lahendusi. Aga et tööga jännis ollakse, siis äkki on see 6 aega pikendust mõistlik linnavalitsusel võtta. Te võiksite seda veel kord kaaluma. Nii, kes soovib veel sõna? Ja kallik. Härra endine siseminister peab su vist teadma, et kui me teeme seda 25. oktoobril, siis isegi mitte ainult õiguskantsler oli maavanema kohutud protesti, meil need muudatused muutuvad kehtetud. Repliigikorras isegi endine siseminister saab aru seda, et kui me täna selle asja vastu võtame, ei saa maavanem ega keegi ka teine aru, mida me vastu oleme võtnud tegelikult. Sest me ju ei tühista täna kehtivat arengukava. See paper, mis laual on tegevuskava arengukava ellu viimiseks. See on täiesti hea materjal. Peep, aru. Sellisel juhul oleks lahendus selline, et võtame vastu otsuse, et jätta arengukava muutmata ja muuta tegevuskava järgmiselt. See õigus meil on, sest kõik asjad läpib. Ei on. On veel sõnavõtte. On sõnavõtte veel. Aga see on nii. Ei ole. Sõnavõtte ei ole rohkem.
Siis vastavalt korrale esimene lugemine on lõppenud ja teine oleme praegu hääletanud sisse, et tuleb täna teine lugemine tuleb 10-11 punktini. Et vahepeal võite siis nipin-napin läbi lugeda veel siin paari poole tunni jooksul. Ja lähme edasi päevakorra punktiga. Kokku need praavused. Meil on siis linnavolikogu kirjavahetus. Ma räägin vahepeal sellest. Kirjavahetus on sama loid, nagu ta siia, Marju. No, ma panin järgi lõppu need uued. Ma nägin kirjavahetus mõne sõna kõras, et siin oli tegelikult küsimus ainult ühes kirjas. Meie volikogu ase esimees pöördus riigisekretäri poole järelpärimisega vanglate haigla kohta. Ja sellele õigemine pöördus selle peaministri Juhan Partsi poole 30. augustil ja sellele on tulnud siis vastus riigisekretärilt, milles on öeldud, et tänan teid peaministrile saadetud pöördumise eest, milles käsitlete vanglate haigla ehitamise Viljandi haigla edasi arengu küsimust. Teatan, et pöördumine edastatud sotsiaalminister Marko Pomerantsile läbivaatamiseks ja teile vastamiseks. Pöördumist on teavitatud kui justiitsminister Ken Marti Vaherit. Nii palju on siis kirjavahetusest. Ja nemad on, no meie läks 30. nii, et peab kannatama veel, mis vastatakse. Ja kirjavahetus rohkem ülejäänud oli meie oma volikogu sisene kirjavahetus. Selline otsus. Teinud otsu vastu. Okay, selge. Nii. Ja lähme edasi siis. Linna ametliku delegatsiooni määramine, see oli vist meil see eelnõu 300, hele sinine. Ja selles osas on siis proua linna peal. Ettekanne vä. Nii nagu seletuskirjast lugeda on, 21-24. Toimub Sõpruslinna Saarensburgis Stormarnia mess, see on traditsiooniline mess. Ja me oleme saanud kutse. Nii nagu ka näha, et Saarensburgi linn katab viljandlaste majutustoitlustuskulud. Ja linnavalitsusele jäävad transpordi ja päevarahadega seotud kulud. Eelarves on see raha olemas ja täna aasta siis täitub ka 15 aastat partnerlussuhete lepingu alla kirjutamisest ja selle lepingu 15 aastat tagasi on alla kirjutanud siis tollane linnapea Ahto Anija maavanevaks olnud Rein Triisa ja selle tõttu siis me tegime niisuguse ettepaneku, et linnavalitsuse poolt võiks minna Rein Triisa, avalike suhete turismiameti juhataja Krista Kull. Nüüd on kaks kohta siis vaba. Nii, kaks kohta vaba. Millised on ettepanekud? Palun, Eiki Raudu. Andres Nuut. Nii on veel. Palun, Jaak Allik. On veel ettepanekuid. Ei ole rohkem ettepanekuid. Võime siis sellega siis nagu ole see Andres Nuut on nõus minema. Ja. Mati Jürisson igast, sina ütled ka nõus. Panen siis hääletusele selle, kuna teisi rohkem kandidaati ei olnud, siis on selle poolt, et see eelnõu 300 vastuvõttu otsusena palun käega märku anda, hääletada. Üheksateist on poolt, kes on vastu. Ei ole erapooletuid. Ei ole kaksi võtta hääletamist osa. Sellega on korras ja Saksamaale sõitjad selged. Järgmine on meil põhimõtteliselt
arengukava teine lugemine. Märgutuse peale seda ju. No, jätame veel natukese. Võtame vahepeal selle Viljandi linnavoliku ajutise komissioni koosseisu kinnitamine. Karl Lõmblus. Palun. Head kolleegid, nii nagu volikogu eelmisel istungil 27. augustil otsustas moodustada kaugete seadusest tulenevate kohaliku omavalitsuse pädevuses olevate küsimuste reguleerimise korra välja töötamiseks ajutine komisjon, viie liikmeline, mida on ta siin rohelisel paberil teie ees. Ja kolmas punkt ütleb, et komisjonil esitada volikogu määrus eelnõu hiljemalt teeks ettepaneku, et see võiks olla suhteliselt mõistlik aeg, 1. veebruar 2005. Palun siis otsus vastu võtta kinnitada. Aitäh! Õiguskomisjon, mis jõudis seda vaadata ka, toetas. Millised on küsimused? Küsimus ei paista, soovib keegi sõna? Ei soovita. Võime panna siis hääletusele, et kinnitada komisjoni koos, siis kes on selle poolt, palun hääletada. Hääletamise koht. 17 on poolt. Vastu. Ei ole erapooletud. Ei ole. Eelnõu 299 on vastu võetud. Ja nüüd on meil kinnitatud päevakorra järgi arengukava teine lugemine. Palun, Rind Riisa. Lugupeetud volinikud, ära kuulanud nüüd esimese lugemise märkused, sõnavõtud, repliigid. Esiteks need ettepanekud, mis on laekunud, viiakse tegevuskavasse sisse, kuna nad on selle osad ja ettepanek minu poolt on kinnitada arengukava, nii nagu on siin kirjas, nende muutustega, mis on seletuskirjas toodud, arvestades seda, et arengukava, tegevuskava on viidud uude formaati. Ma ei komissionid arvamust ei saa küsida, seal teada arutada. Aga mul on küsimus, et kui palju nüüd arengukavas, ma ütleme tegevussuundades on nüüd, kui tõepäran on 2005. aastaks planeeritud üritused? Kas need on nüüd enam vähem? Arengukavas on täiendavalt sisse viidud need muutused, mis on siin kahe lehe peal toodud. Ülejäänud kõik on kehtivas arengukavas, ainult et sealt on eraldi võetud välja tegevused ja viidud nüüd ühte blokki ja teise kujusse. Ma küsin seda sellepärast, et järgmine aasta vaatame teda nii kui nii uuesti üle ja kui meil midagi 2006, 2007 või 2008 on viltule, et saab seda muuta ju järgmine sügis. Või noh, hakkam varem tegema, et meid, kui reaalne see 2005. aastamane, et järgmine saame täna teise lugemise lõpetada siis. Minu pakkumine on ikkagi see, et me töötame edasi nii selle arengumudeli, visiooni kui analüüsi osadega, mis on moodustavad arengukava erinevad peatükid, mis on ka praegu kehtivad, et viia nüüd need kolm, mida ma ette lugesin, kooskõlla või ühtsese skeemi tegevuskavaga, mis on nüüd viidud sellise skeemi, et ta oleks seotud eelarve. Ja need teised dokumentid, mis siis peaks kajastama, kas nad on siis nüüd kehtivad arengukava või jõuame järgmisel aasta sügiseks sinnamaale, et võetakse vastu uus arengukava uues formaadis kõigi oma osadega. Palun, Eiki Rausla. Kui siis käsitleda või uskuda seda, et vastuolusid ei ole ja käsitleda siis neid lihtsalt kui muutusi, jätta see formaat praegu arvestamata ja loota selle peale, et me järgmine, kui me seda teist arengukava teeme, siis me lööme lahku tegevuskava, arengukava, visiooni, et me siis seda parem selgitada, siis võiks kuidagi moodi sellega
leppida praegu aga väga tingimusi. Aitäh. Soovib keegi veel küsida? Palun, Jaak Sulg. Põhimõte on selles, et, et järgneva perioodi on 25. aasta antud juhul. Ja selle arenguga korrektor oleks nüüd teha ka eelmine selle aasta veel. Selles mõttes on toetan tegelikult põhimõte, et, et see asi on praegu värske. On materjal, mida veel täiendatakse. Me võiksime ikkagi talveperioodi võtta selle arenguga temaatika nendes teemaldades uuesti läbi koos visioonide kõige muuga. Et meil on rohkem aega, rohkem võimalusi, siis on nagu parem dokument. Aga kui me jätame selle järjekordselt suve peal järgmine aasta, siis me oleme samas olukorras järgmine sügis, nii kui me täna. Valitsus selle ettepanek, mis ei tegi. Nii, palun Külli Salumäe. Kuidas kõhele kõik öelda? Praegu meil on kõrge selle peale, et see, mis on fikseeritud olema kavas, on tegevus. Me võime seda vaadata kogu protsessi. Ja tegelikult on teada, et arengu peab portreteerida kahel kujul. Nii valmis tulemine kui protsessina. Ja minu jaoks selles arengukavas vastuolu ei ole, sest siin on näha ainult kaks erinevat seisukohta. Üks seltskond tahab ilm tingimata milki valmis saanud tulema tänavad arengu. Ja öelda, et kogu see protsess on tegevuskava selle tulema nimel. Aga sama hästi võib arengut peegeldada see protsess, mille käigus hoidmine on ka areng. Ja see, et see käigus on ja annab meile soovitud tulemusi, väljendab minu jaoks küll arengukavalisi eesmärke. Nii et minu arvates võib olema peaksime mõistet selgeks vaidlema. Aga ma ei ole sugugi nii üheselt veendunud, et see on tegevuskava. See on protsessi tegelda arengu. Kui me vaatame Viljandi linna arengukava aastateks 2000-2007, mida me siis alates 2001. aastast igal aastal täiendame ja läbi vaatame, siis on siin väga selgelt see arengukava struktureeritud. Kõigepealt on siis see valdkond, valdkonna üldised eesmärgid, siis tulevad konkreetsed eesmärgid ja konkreetsetele eesmärkidele järgnev tegevus, kuidas siis konkreetsetele eesmärkidele jõuda. Ja lõpuks on siis visioon, mida tahetakse aastaks 2007 saada. Et selles mõttes on Viljandi linnavalitsuse poolt esitatud eelnõu täiesti selge ja arusaadav, et ei ole muudetud eesmärke, ei ole muudetud siis visiooni, visioone on muudetud ainult seda tegevuste poolt, et läheb kokku selle struktuuriga. See, kas ta on selles struktuuris või teismoodi struktuuris, on nagu tuleviku küsimus, kuna me peaksime algatama uue protsessi algstaadiumist peale, nii nagu see protsess käib arengukava tegemisel ja siis saame kindlasti ka struktuuri asju muuta. Aga praegu me peaksime jääma selle asja juurde ja arvestades asjaolu, et seadus on ikkagi täpselt fikseeritud see, et 1. oktoobriks peab olema arengukava läbi vaadatud ja mööndes, et Viljandi linnavalitsuse poolt need tähtaeg maha magati, aga ma siiski arvan, et me peaksime igasuguste sehkenduste ära hoidmiseks finansseerimistel ja projektide kirjutamisel ja ka võibolla mõne pädev organi protestimisel selle arengukava teisel lugemisel ära kinnitama ja jäädes lootma, et tulevikus see protsess tõesti niimoodi käib, et ka läbi vaatamised eeltöö tehakse ära laiemas ringis. Ma mõtlen, et väga erinevad inimesed linnast, kes võiksid oma erialati erinevaks komisjoni kuuluda ja kindlasti, kui see algmaterjal kokku saab, siis tuleks tutvustada ka linna inimestele, küsida nende arvamusi. See tähendab seda, et siin algmaterjal peaks igal aastal olema kuskil maikuuks koos, siis jääme üks avalikustamise protsess ja me saaksime rahuliku südamega siis augustis septembris need asjad vastu võtta. Et see oleks nagu tulevikuks. Aga pooldan seda, et teise lugemisel ta vastu võtta, kui me oleme need ettepanekud läbi hääletamist tehti.
Kas sa jääd oma ettepaneku juurde? Mina jään oma ettepaneku juurde. 2006. aastat alles. Mina jään oma ettepaneku juurde. Tähendab, see on nüüd selles mõttes uus rida, mis on sisse kirjutatud. Ma ei mäleta parasemalt oleks selline rida olemas on. Tähendab, antud juhul ei ole meil avaliku teenistuse seadusega muud pistmist, kui ainult, et riigisektoris selline pool eksisteerib, aga iga omavalitsuse volikogu otsustab ise, kuidas ta oma palgasüsteemid üles ehitab. Ja veel kord ütlen, ametnikud peavad saama korraliku palka, et meil oleks korralikud ametnikud suudaksid linna edasi viia, aga ma ei näe põhjus, miks peaks olema väärtustatud ühes asutuses töötamine. Mina isiklikult ei poolda seda. Ja see on minu arvus. Aitäh, kes soovib veel nüüd sõna? Palun küsida. Võtame seda sõnavõtuna siis. Üks ma sõnavõtus küsin, kas te ei leia kolleegid? Et, tegelikult üks aspekt oli ka see, mis Peet välja tõi, struktuurifondid ja kõik need fondid ja asjad. Et, kas nüüd on sõnavõt? Tekib ka selline olukord, et kui me täna ära kinnitame selle muudatuse aasta aega, mis te ei muudeta ja ei kinnitata. Ja mis aasta jooksul tuleb jälle? Jooksul, ei, see tuleb läbi aasta, aga teda, et seal muudetakse ja muudatusi kinnitatakse järgmise aasta oktoobriks. Oktoobriks on kinnitame saajal. Et sõnavõtu korras, ta on lisa töödas seda, et ma olin ise just situatsiooni ees, kui selleks tahtnud nagu toetuda. Arenduga mõne tegelikult natuke konkreetselt. See on just struktuurifondidega. Ma pean ütlema, tegelikult seal enam-vähem on olemas, kui nii tegelikult päris hästi. Aga võibolla nii-öelda fondidega seos oleks tahtnud mõne nõksu sisse tuua, mis ei oleks toonud kaasa rahasid, aga oleks meile kasutatud. See on üks põhjus, miks natukene tunnen mina ja mitmed teised linna elanikuna kihid ja ennast puudutatuna, et ei kaasa. Eriti nendis. No jah, see on nüüd hea öelda siin, aga kui me oleme volikogu poolt saatnud teile kutsed, et võtaksid osa, siis ma ei tean täpselt, kes siis osa võtavad ja kes ei võta osa nendest suurtest arengutest, kui minnakse linnast välja ja arutakse arenguplaani, nii et teine kord me peame ikka ise ka peeglisse vaatama ja mitte nüüd linnavalitsust nii palju süüdistama. Okei, on teil sõnavõtte. Palun, Mati Männiku. See ei ole sõnavõtte, aga see on arvamus. Ma arvan, et eelnõu pealkirja peaks ikka kirjutama need aastad, mille kohta, millest me räägime. Arengukava, mis aastataks? Siit oleks minu arust panna see, kui on kirjutatud lisa, siis kirjutame selle lisa välja. Lisa nimi on selline. Viljandi linna tegevus kava aastataks see. See on selge, millest juttu on. Ma ütlen eelnõus, võiks olla ju. Vastavalt lisale paneme lisa nimetus seda juurde. Siis on selge, millest juttu on. Nii on veel. Ei ole. Teeme siis sõnavõtud lõpetuks ja Rein, nagu ütles oma arvamused välja, võtame nüüd need kolm ettepanekud on tulnud kolmelt. Esiteks Eero Järvekülli ettepanek, et mitte laiali lüüa praegu valu- ja põhikoolist kuni Vene gümnaasiumine, need lahtrid, see on leheküljel 9. No, tundub, et see on otstarbekas, kuna kogu see haridussüsteemis on suur pudru ja kapsad praegu. Võime selle hääletusele panna, et see muudatus ettepanek sisse viia. Kes on selle poolt? Palun ka aga märku anda. Kakskend on poolt. Kes on vastu? Ei ole. Kes on ära pooletu? Ka ei paista. See on meil sisse viidud. Järgmine on meil Peep Paru. On teinud ettepaneku 8. leht, rida 2, kus on siis staaži tasud, et see välja jätta. Kes võin ma panna hääletusele, kes on selle poolt, et see rida välja jätta siit?
Palun hääletada. Kuusteist. Kes on vastu? Vastu ei ole erapooletuid. Kaks, kolm. Kolm. Ka vastu võetud. Ja nüüd Jaak Alliku ettepanekud. Nüüd sa pead mulle lehekülge küll ütlema siin. Kaheksa või? Jaak Allik, sul see kultuur, sport ja vaba aeg. Linnu tänava kohta ei ole, oli jutt, aga ei olnud ettepanekud. Aga Jaak, juhata meid õige rea peale. Kultuur. See lehe viis. Korrastada linna kultuuri. Viis, jah. Lihtsalt see 2006, korrastada linna kultuuri oli 2006-2009. See loomingule tegevuse rahvakultuur teha 2005-2006. Okei. Ära teha. Mõlemad on ühesõnaga, et konkretiseerida, tuua siis mitte aastat 2006 kuni 2009, vaid aastat 2005 ja 2006. Ja teine täpselt samuti, mis puhutab siis rahvakultuuri osa, et ka, et ta ei oleks nii 2006-2009, vaid 2005-2006. Kaks ettepanekud. No teeme selle ära, siis võime selle jõuda selle linnatänava ka. Kes on siis selle poolt, et tuua ette poole need tegevuskavad ja tegevused? Palun hääletada. Kakskend üks on poolt. Kes on vastu? Vastu ei ole erapooletuid. Ei ole ka vastu võetud. Nii, on nüüd konkreetselt selle linnutänava kohta kellegi ettepanekud. Et teised asjad meil on nagu ära vajenud. Mis? Kas müüa või renoveerida? Anna siin aasta aru. Teeb praegu renoveerida. Ja palun, Peep aru. Kunagi me arutasime ju selle linnu tänava maja saatust ja volikogus on kindlasti vastu võetud üks selline otsus, et rekonstrueerida see siis ametite majas. Ei, me siis toogud otsustame selle suuna kui sellise ära, toogud arvestas püüa või midagi teha. Et see suund on nagu otsustatud, täiesti selge, et meie ilusas linna selline maja on nüüd sellisel kujul küll ei kõlba. Ja selle üle on ka nüüd ju mõtted vahetatud, et kuidas seda finantseerida. Minu meelest oleks küll otstarbekas kirjutada, et aastat 2005-2006 see asi korda teha. See tähendab seda, et alustada siis projektiga ja siis panna paika see finantsskeem. See nii keeruline, see finantsskeem ei ole antud etapil. Ma arvan, et see maja läheb maksma cirka 10 miljonit. Kindlasti leiab midagi Viljandi linna eelarvest, 1-2 miljonit. On meil reservis ju ka siis selle Raidoneri platsi müümine. See on ka mingi, ütleme näiteks 3 miljonit. Ja ülejäänd tuleb lihtsalt ehitada mingi 5 aasta peale ehitusliising võtta ja Viljandi linna võlakoormus praegune kannatab võtta. Eelarve seis on nii palju paranenud. Ja ta valmis ehitada, sest see on kõigile teretunud. Ka seal ei ole ametiga töötingimused ju hea, teeme ta ikkagi spordis 2 aasta jooksul. Nii. Kas sellega ollakse põhimõtteliselt nõus, et see võiks vaja kirjalikult ka see ettepanek? Ollakse nõus, et me võtame ta praegu eesmärgid hakkab tegutsema aastat 2005-2006. Pannakse, ma palun, Andres Luus. Ja ega siin enam oodata ei ole, sest selle veel tehtud ka see ekspertiis ära ja kui ta seda siin iiskusena seisab, siis aastal 2006-2007 on ta juba selline, et ta tõesti läheb ainult fundamendi peale maha ja läheb veel tunduvalt kallima. Okei. Otsus on küll see. Ma saan aru, et ma võin panna selle hääletusele ettepaneku, et see oleks siis neljas parandus ettepanek. Kes on selle poolt, et linnutänav neli saaks korda aastatel 2005-2006, et linnavalitsus saaks asjaga tegelema. Kes on selle poolt, palun hääletada? Tundub, et üks meelne, mis on ka muidugi oluline. Kes on vastu? Ei ole erapooletud. Ja
ole. Nüüd on meil neli muudatust sisse võetud ja ettepanek on olnud, et võtta vastu meie eelnõu 298 teisel lugemisel ja nimi oli siis Viljandi linna arengukava muutmine ja täiendamine. Kes on selle poolt, et arengukava vastu võtta või muudatused, vabandust, ma tahtsin öelda määrus vastu võtta, kes on selle poolt, palun hääletada. Kes on vastu? Ei ole. Erapooletu? Ei ole. Vastu võetud ja ka päevakord on läbi. Enne kui nüüd linnapeale juttu anda sõna, ma tahan teile ühte asja. Me täna arutasime selle aasta viimast volikogu, mis peal langeb 31. Me arvasime, et 31. te vist ei taheki eriti tulla siia. Ei ole, no, mõnel ei ole probleemi, sest tal hakkab 17 juba kõlupuhkus. Ja teine oli, ja nädal ettepoole ei saa ka tuua, see on jõululauga. Nii et me arvasime, et teeks siis 30. Et siis on nagu paras enne 31. suurt söömist võiks natuke siin vajuselt ka ragistada ja et ei tahaks ka väga ette tuua. Kui ta midagi selle vastu ei ole, siis teeksime 30. detsembril. Aga järgmine, kellaaeg on sama, aga nüüd järgmine on vastavalt meie reedi, mis ma ei mäleta, mis ta kuupäev on. 29. juhatub seda Tõnu Juul, sest et me oleme mõned mehed on kaugel sellel ajal. Nii, on nüüd mingid märkusi ettepanekud tänase tavakorra kohta, proteste. Ei ole, sest ma sellega on siis ka see istung lõppenud. Nüüd palun linna pea annab teile informatsiooni. Ja siis on ka veel üks moment, ma veel tuli üks meil veel siia linnavolikogule ja Jaak Jaagu kutsub Viljandi linnavolikogu liikmed konverentsile keskkonnaharidus, mis toimub Viljandi raamatukogus 5. oktoobri alguse kell 11. Nii et te oletegi kutsutud, et te teaksite, mis on keskkonnaharidus. Ma ei tea, kas on vaja, et saata seda eraldi 5. oktoobri kell 11 raamatukogus. Palun, linnapea. Ma jätkaksin veel natukene selle arengukava valguses. Nimelt, mis moodi me avalikustame oma arengukava, siis 4. oktoobril kell 18 on Viljandi kultuurimajas kohtumine linnarahvaga, kus me räägime ka arengukava muudatustest. 13. oktoobril ilmub linnavalitsuse leht arengukavaga ja 18. oktoobril on veel eraldi kohtumine kultuurimajas linnarahvaga, kus siis toimub arengukava arutelu ja linna kodanike ettepanekuid saab nemad esitleda, me vastu võtta. Nii et palun volikogu liikmetel ka kohale tulla. Siis septembri kuu jooksul, nii palju kui tahelest olete lugenud igaks jooks kordaks veel üle, külastasid meid siis Ameerika suursaadik Marylandi osariigist Frostburgi linnast. Vabandust, Frostburgi linnast oli avalike suhete juht. Ja siis praegu momentil toimub siis UBC linnade, linnaplaneerijate, arhitektide rahvusvaheline konverents Viljandis. Osa võtavad väga mitmete riikide esindajad, Läti-Poola, siis Taani, Rootsi, muidugi Eesti oma ja Soome, kus juures me oleme palunud neilt ka vastuse, analüüsi ja vastuse Viljandi linna palju arutletud ja suure kriitika osaks saanud haljastus osas, nii et me loodame, et tuleb see hinnang, nii nagu nad lubasid anda, professionaalne hinnang ja loodame sellega siis ajalehes avalikustada. Siis kohtusime Roman Toiga ja käis meie juures ka rahvastikuminister Rummo ja toimus siis raamatu lapselt lapsele presentatsioon maagümnaasiumis.
1. Oktoobril, nagu teada, on tulemas siis rahvusvaheline eakate päev, sellega on seotud rida vastuvõtte üritusi ja tulemas on ka õpetajate päev ja aastaõpetajate vastuvõtt. Ja veel üks asi, mille ma unustasin enne ütlemast seoses arengukavaga, et muudatusi on ikkagi veel ja veel tulemas. Me kohtusime Viljandi koostööpiirkonna oma valitsustega, konkreetselt siis Paistu ja Viiratsiga. Kõne all on hooldekodu ehitamine. On veel vastamisi teatud protseduure vaja läbi viia ja siis võib juhtuda, et juba järgmises, aga võib-olla ülejärgmises volikogus me hakkame arutama hooldekodu ehitamist Viljandi linna. Kõik. Palun, Jaak Kallik. Kas see üles kiirinud Ameerika suursaadik pidas teie rahule Viljandis monumenti? Ei olnud ettepanek. Ma ei mõista. Ma olen ilmselt väga tõsisel lainel, et ma ei enam ei saa huumorist ka aru. Monumentidest esiteks me oma meie monumenti jõudnud vaata minna näed hiljaks. Ei Ladjonele ega teisi. Aga ma kuulsin, kui Viirats olime, siis Sakala ajakirjanik küsis Lihula kohta midagi, aga mis vastus seda, seda peab Sakalast lugema, kui seal oli mingi vastus. Aga ma tahan seda öelda, et, et sellel Tallinnas oli siis üks rahvusvaheline selline konverents, kus esines ka USA suursaadik, kes ütles niimoodi, teate, seal Lõuna-Eestis on üks ime kaunis linn Viljandi, minge käige kõik sellel. Et, no, et sest oli kasu, see oli tema esimene visiit väljapool Tallinna ja minu arust seda väga meeldim naisterahvas ja väga aru saaja. Nii, palun, Tiiu Männiste küsimused. On, on linnavalitsuse liikmetele või linna peale küsimusi? Ma täiendan, ma olen linna peale ühe projektide, et käisid siin külas lätlased Limbassist. Neil on enam vähem samasugune järv ja nad olid kuulnud, et me siin läbi mitme aasta oleme üritanud ja ka teinud terviserada, mis on nüüd peaaegu sammul jaal väljas. Ja naaberriikide projekt Interreg 3A, mis peaks 1. Oktoobril avanema, nende poolne ettepanek oli koos kirjutada taotlus nemad täismahus meie lõpetamiseks raha. Täna oli juttu nüüd ka lugupeetud vanavõidu meestega, kes on ka ühte teist mõtlenud, nii et me ilmselt järgnevate nädalate jooksul selle projektiga tegeleme. Nii palju veel, et selle Interreg 3A Balti või siin nende riikide komisjoni liige on, või nõukogu liige on meie lugupeetud maavanem Kalle Kütis, nii et me oleme natuke sealt ka kaevanud seda informatsiooni. Vähemalt pilt on nii, et kirjutame, loomulikult tekib sealt uuesti ka rahaküsimus. Reeglid on Interregis nii, et kinni tuleb maksta kõik, 6 intervallidega saab esitada arved, mis on finantseeritud ja sealt poolt makstakse 75% kinni. Nii, on veel küsimusi, ei ole. Teile rohkem ei ole. Palun, Tiiu Männiste. Tead edasi anda, et kevadel maikuu volikogus võttis volikogu vastu otsuse, et osaleda munitsipaalharidusasutustes andmeside projekti kaasrahastamisel. Ja selle andmeside ka tegelevad inimesed korraldavad 30. kell 4 koolijuhtidele ja koolide IT-inimestele väikese seminaari, kus siis on kohal miksikese rahvas ja beebikeskkonna Vikko rahvas Tallinna Lilleküla koolist, kus näidatakse need üldhariduse võimaluste muutmisid tänu selle andmesidele, kui volikogu liikmed, kes sellele otsusele kaasa aitasid, soovid näha, millele siis kaasa aidata reaalselt. Et on kõik oodatud siia samme saali. 30.
kell neli siin samas volikogu saalis tutvustatakse seda andmeside võimalusi. Aitäh! Tänan, et see on kõik ja kohtumisele.